tere õhtust, head võrkpallisõbrad! Oleme siin Võrus ja kes veel ei tea, siis õige pea lahti rullumas eriti põnev Eesti meeste meistriliga võrkpallikohtumine, kus juba seerias on 2-2 ära tehtud. Selle mänguga otsustatakse ära, kes läheb edasi ja kes jääb mängima kolmanda-neljanda koha peale. Aga me ei alusta seda vestlust siin traditsiooniliselt seal platsi ääres mingite mängijate või peatreenerit, aga vastupidi, ma kasutan seda võimalust ära, et teha tutvus siis selle fännide hingeeluga ja need, kes seda tuge meile siin selles sektoris pakuvad, on siin minu ümber täna. See on Parrus fänklubi ja alustame kohe vestlust Parruse juhatuse liikme ja omanikuga Andres Linnasaarega. Andres, mis tunded siin nagu valdasid siis, kui Anti ja härra Pevkur siis sinu juurde jutuga tulid, et kuule, teeme sellise asja, mida me siin praegu näeme? Et no selleks niiku rusikas silma auku. Me mõtlesime ammu juba, et mida me saaks kogukonna heaks ära teha, mis oleks tore, äge ja mõjutaks meie inimesi ka liitmaks seda. Ja see võrkpall on ju, Võru on võrkpallikants. Ja kui Võrus ei ole võrkpalli võistkonda, see on patust. Andres, ma siiralt soovin ja kutsun ka kaameras vaadates üles, et ma arvan, see nõustub minuga, et suur ettevõtted, kui teil vähegi on see raskel ajal seda tuge kuskilt leida, siis võiks ju Eesti sporti toetada küll. Absoluutselt, see on meie suund. Me oleme küll natukene väike võib-olla Eesti spordi jaoks, aga kohaliku kogukonna jaoks me oleme piisavalt suured, et toetada kohalike. Aga Andres, nüüd sina oled ka selle fänni baasi, kes sinu selja taga on. Ma ütleks väga suur eestveda. Iga mäng, kui ma vaatan, sina kohal oled oma trummi seal eestaud. Et milles selline entusiast ja kas sul eelnevalt olid mingid suured seosed siis võrkpalliga või kuidas selle poolega on? Ei, no võrkpalli ilmselt lapsepõlves on kõik mänginud, aga ma võistlustasandil ei ole. Aga ilmselt mind on nakatanud meie inimesed, kes meil töötavad. Sellepärast, et hästi palju inimesi on neid, kes on endised võrkpallurid ja nad kogu aeg olid seda meelt, et teeme ja meil on oma võistkond ja siis kui said kuulda, et me teeme oma võistkonna, siis osadel tulid pisarad silma. Suur tänu sulle selle intervju eest. Meil on kohe järgmine mees siin kõrval olemas, Anti Haugas, Võru linnavolikogu esimees. Anti, küsimus kohe siit Andrese poolt sinule. Kuidas sa muukisid selle Andrese sõna otsest mõttes šeifi ukse lahti? Parrus tegelikult toetas ju hooaeg enne juba Võru naiskonda, kui naiskond sai hõbemedali Eesti meistrivõistlustel. Ja kuidagi Olev ja Urmas, Olev Lüütsepi Urmastali, eks neil oli mõni aasta vahel jäänud. Võibolla silmini väga ei säranda, aga vaikselt hakkas see huvi tekkima ja Oleviga sattusime vestlema. Tekkis meil teoreetiline variant Oliver Võrru tuua ja kuidagi nii see keris, tekkis meil huvi ja otsustasime, et okei, et proovime, et paar suurt varianti on, et keda sponsoriks kutsuda. Läksime Andresega rääkima, Andres põhimõtteliselt kohe algas esimese jahi ära ja ega meil muud midagi teha olnud, et siis oli vaja eelarve kokku ajada ja kõva töö aasta teha, et klubiga alustada saaks. Eks alguses ainult ühe sponsoriga sai toimeta, et see paar-kolm kuud oli pigem selline kitsama ringi saladus, aga kui tuli toetajad juurde, siis oli juba võimalik laiemalt välja käia ja minna nagu laivi. Ja siin kohal tänaks loomulikult kõiki sponsoreid mõlemalt poolt, nii Bigbank Tartul kui Võru poole pealt neid terve armaada on ja väga suur tänu teile, et te toetate seda üritust ja me saame sellised asju näha. Aga Anti, sinule veel küsimus, et rahvas saaks aru, pane üks selline 10 märksõna või 15 märksõna või kui sul on, pane kas või 20 märksõna, mida peab tegema, et selline mäng saaks toimuda ja mida peab pärast mängu tegema, need tegevused? Kas sul tuleb puusalt ära? Ma hakkaks kohe sellest pihta. Enese motivatsioon, kogukond, sõbrad, fun ja siis tulevad need asjad, mis juba kaasnevad, on töö, ideed ja pisarad, rõõmust. Et mõtlen, mul tänagi tuli õrnalt pisar silma, et kui see rahvas saali tuli, et tegelikult vinge. Ja seda vinge vaadata ja ma lõpetaks siia, et see asi päädis enne kui Anti siia jõudis sellega, et mees tassis veel koos Hannes Ramoga viimase pingi sinna ritta otsa maha. Et võt selline mees on Anti, aga Anti lase mulle nüüd kõrvale siia Timo Kuus, meil on natukene veel aega. Timo,
sina oled noorte võrkpallurite treener Võrus. Koos Sten Maaskiga poiste poole pealt asja ajate. Ja meeste meistriliigas Võrru võiks ju just kui siit tulla juurde kasvu. Et ma nimetan ära ise, keda mina tean. Regan, siis on Regan Rohumets on ju. Siis on meil Hollaste dünastiast mees olemas. Siis on meil Alex. Ja nii. Aga need on kolm meest, kes sisuliselt võiks hakata siin mängima mitme aasta pärast. Ma väga siiralt loodan, et see juhtub lähima kahe aasta jooksul. Ja see on kõik nüüd sinu õlgadel, et see juhtuks, ma saan aru. No päris minu õlgadel ainult ei ole, aga ma igapäevaselt annan ennast parima, et need poisid siia jõuaksid. Aga Timo, üks küsimus veel, et me rääkisime praegu Võru meestest, noortest meestest peale tulevad. Lihtne, kas meeskonna jagu mängijaid on Võrus tulemas, vabandust, Eestis tulemas teistes klubides ka? Sina tead seda hingeelu muudes klubides ka või ei ole? Ma isegi ütleks, et me saaks mitu väga korralikul tasemel satsi kokku panna, et asi on ainult tahtmises ja poisid mängijatena on olemas. Aitäh Timole, aga nüüd, armsad sõbrad, on asi nii kaugel, et juhatan sisse minu tänase kaaskommentaatori mees, kellele ei jää mitte ühtegi tehnilist nuanssi ega viga märkamata lihast ja luust inim Eagle Eye, Rait Rikberg, palun! Ja tere ka minu poolt. Suurepärane sissejuhatus Joel tänasele mängule. Usun, et kõik võrkpallisõbrad on oodanud seda just selles paaris, seda viiendat otsustavat poolfinaalmängu. Saal on rahvas täis, õhkond on pinev, vaadates mõlemad peatreenerid, siis on siuke äge ootus, ärevus on sees ja ka endal samamoodi, et Eesti liiga on meil siukene nagu ta on, ei ole palju võistkondi, aga ühes poolfinaal paaris me saame selle kaua oodatud viienda mängu. Loodame, et see mäng tuleb sama põnev, kui see kogu seeri on olnud. Mingi hetk üles alla, aga viimased mängud vähemalt hästi põnevad, võitluslikud ja kindlasti ägedad ka pealtvaatajatele. Fännid on see element, mille pärast sportlased sporti teevad. See on üli äge, et neid on palju. Oli palju Tartus, on täna palju ka Võrus. Ja paneme mänguga käima. Ja tere kõik see võrkpalli pere. Eelkõige siis Rait, tervitan jälle sind. Sina alati tere tulnud siia Võrru oled ja mul on au kolmas kord, hea sõber, kui võib juba niimoodi nimetada. Loomulikult. Et kolmas kord me Raiduga siin oma hääle anname selle ülekandele ja ma loodan, head vaatajad, et see on teile ka sobiv. Et me tulevad peale praegu Võru poole pealt rohelised värvid, toss, roheline värv läbi selle tossu, see on Varruse värv, roheline. Fälli armee samamoodi, kõik on rohelisse riietatud, ka üles kui see täna enne mängu oli. Ole hea inimene, pane midagi rohelist selga ja ma vaatan, päris paljud on seda kuulda võtnud. Äge, see on väga äge ja Võrule kindlasti kui linnana. Kui spordifännlus, see on kõva asi, et nende võistkond on esiteks poolfinaalis ja mängivad ikkagi Eesti mõistes suure klubi Big Bang Tartuga pääsu eest finaali. Ja see on tore. Seda on väga äge vaadata, sest seis ikkagi 2-2 on ja nüüd on niimoodi, et need mõlemad ei saa öelda, ühel on selg vastuseina. Nüüd on mõlemal selg vastuseina. Ja see, kes siit läheb, see läheb kulla või hõbeda suunas. See, kes jääb maha, see hakkab kolmandat kohta püüdma. Ja kindlasti täna medalitele mõeldaks ainult pääsu eest finaali. Võistkonnad on võrdsed, seda on näitanud kogu see seeria. Kui peaks kellelegi väikese eelise andma, siis on see Võru. Et neljanda mängu pealt, väga raske mängu pealt tulla, võtta Tartus. Nende kodusaalis võit ära, ma arvan, et on väike eelis, aga lõpuks pandakse ikkagi platsil kõik asjad paika ja võidab parem võistkond.
Ja ega nüüd lüüakse patsud ära, aga natuke ka Eesti meistrivõistluste ajaloost, et 92. aastal pani meistritiitli Karika Kamina Simsile Vinni võrkpalliklubi. Oled sa kuulnud sellisest võrkpalliklubist? Natuke vara minu jaoks, eks ei ole. Ja 2004 olid legendaarsed aastad ESS Pärnu võrkpalliklubile. Me kõik mäletame neid, vähemalt meie ealised mehed on. 2008-2011 korras siis Kalpe Selver Tallinn. 2021-2022 sõid kringlid, kes? Big Bang Tartu. Loomulikult. Ja 2023 Selver Talte. Ja kokku on Tartul 7, siis võib öelda hamba jälgedega kuldsed medalid. Võrul on vaid üks eelmisel aastal uhkusega kaela teenitud pronks. Ja selle mängu võit Võrule paneks rahva tänavavatel pummeldama. Küll nii, et vana Grünsvaldki roniks kiviotsast maha ja teeks eepos kaelas rõõmutantsu. Võibolla lisaks mõned readki, et küll siis Olla jõuab koju meie rahval õnne tooma Võru võrku uueks looma. Sa valmistad hästi ette, midagi ole öelda Joel, et ütleme võrkpalli sõbrana täna siin kommenteerides kindlasti oleks väga oluline kogu sellele kogukonnale, et Võru jõuaks finaali. Endise väga pikaajalise Tartu mängijana ja ka ütleme peatreeneri vennana on mul täna raske tegelikult siin valida endale pooli, keda eelistada. Õnneks või kahjuks kommentaatori amet eeldab erapooletust ja seda ma proovin täna olla. Ja see on ka asi, mille eest ma mõne vaataja, pealtvaataja ja siis vabandab mõnda võibolla häiris, et mul intervjuus oli ka sellest Varruse särk, aga ma ise Võrust pärit olen, aga ma loodan, et ma ei ole üheski kommentaaris, mis siia mani antud on olnud ühepoolne. Kindlasti mitte, nii palju kui meie koos oleme teinud, et oleme me proovinud jääda mõlemad täiesti neutraalseks. Eks mingi punkt, mingi äge punkt siis ikkagi sa ütled siis, kas kuule väga hästi omad või et noh, see tuleb, aga jah, siirad inimesed, eks me proovime nii hästi edasi anda seda mängu feelingut läbi telepildi, kui võimalik on. Ja kaamera on täiesti nüüd platsi peale roninud, et nii tähtsad mängul ma leian, et see nii peakski käima ja tänud ka selle ülekanda tiimile, mida meile siis Duo 5 meie silmadeni toob. Ja siin tehakse Kollo teeb veel soojendushüpped viimased, et võibolla ei natuke soojendusajal väheks. Sa soojendust vaatasid, kes ei silma? Ei, niimoodi ei vaatanud ja meie kahekesi ei ole isegi ühtegi mängijat tutvustanud. Ma arvan, et nii kõikidele, kes siin täna saalis on, kui ka televaatajatele üllatus ei ole. Samad meeskonnad on mängid samas rivistuses kõik need mängud ja lähme käima. Robin Kahu, mees, kes eelmises kohtumises natukene mõnel hetkel seal kahvatuks jäi, aga nüüd hea serv. Mart Aaberi saa ülevalt, pall on mängus. Tuleb pikk tõste nurka ja kes ikka muu alustab seda mängu, kui mitte Timo Lõmmus. Jah, Timo ka tegelikult neljas mäng ei olnud enda ülesannete kõrgusel. Oodatakse temast kui sukest rünnaku liidrit. Mingi hetk teda suutis, mingi hetk ei suutnud. Aga täna esimene punkt Tartule ja just Timo käe läbi kindlasti talle isiklikus plaanis väga hea. Ja Eerma, mees, kellel on põhidlaga probleeme on, aga ei tundu küll, et see segaks teda. Ja pall on mängus. Lepp, mees, kes on teid väga head tööd siin kaitses ja vastuvõtul. Ja nüüd on viga, Rait. Mis viga oli? Ja Robin Kahu paipi mängiti ja astus. Hoog oli nii suur sees, et astus üle keskjoone. Tundub, et alumisel kohtunikul ei jäänud see märkamata ja teine punkt Tartul, aga jah. Eerma serv väga hea vastuvõtt üle, Timo hakkas kohe lööma, Chansi käed ees, et ei saanud lihtsalt punkti. Kahu ise mees, kes just eksis ka ilusti käes, Kollo paneb ära! Ja super Kollo, et oli kõrge tõste nelja, tegelikult kahene blokk ees, aga hoidis kõrgust ja lõi päris pikalt sinna taha nurka korduses ka näeme, et tegelikult Mart Naaber jõudis, aga sinna viie nurka ta lõi ja seal keegi kaitses kätte, seda palli ei saanud. Ja Tarvo Täht võiks öelda siis põhimõtteliselt ainus võrukas siin praegu platsil. Enam vähem serve ja Mart Aaber. Tundus, et oli võrgus, aga ei olnud just jaa, blokk peab. Siin Hepper praegu sai vist linnukese kirja. Ja kaks super vastuvõttu tegelikult Tartul ja mõlemal korral Eerma on otsustanud tõsta Mart Naabrile. Võrumehed on valmis, kahene blokk ees. Mart oma kõrguse pealt lüüa ei saa ja nüüd punkt blokki abil Võrule. Tarvoga rääksid enne mängu, mees, kes just servib ja Tarvo ütles, et ta läheb ikka võtma seda mängu. Ma tunnen teda hästi, see tähendab tema poolt täiega panemist ja praegu ka mees pani
ja kas seda võib niimoodi tähtsaks? Jah, lärm on nii kõva, et keegi ei kuulnud Tartu poolel, kes tõstma peab ja lihtne pall kukkus maha ja midagi teha Alaril ei ole. Kui võtta time out ja kuulan, mis Alaril öelda on. On the other side. We are making some very strange. If it's high ball, fix your position, set high ball. And then we don't have players to cover. We start the game really good, but now we are playing not as good as we can. If size is not arriving, take responsibility. We have two guys, positions 2 and 4 for high balls at the moment. Come on! Jah, et jube vara esimene time out Alarilt võetud. Pigem siuke mulle tundus rahustav time out, et alustasime väga hästi mängu, nüüd teeme imelikke asju, et võiksime mängida nii palju paremini, kui me seda teeme, aga jah, esimene game alles nii alguse poole peal, et see veel ei tähenda midagi. Ka mulle Rait tundus, et 3-2 pealt praegu võtta, et kas oli õige aega, ju siis oli, Tarvo Tähelt taas õnnestunud serv. Širjakovs, oi ja peaaegu oli üleval, aga Širjakovs eelmine mäng juba minu mõttes on ta läinud järjest paremaks või kuidas sina seda poolt kommenteerid? Ja pigem üles alla, et mingi hetk on tal see, kus ta hakkab saama oma kõrguse pealt korralikult rünnakuid. Nüüd muidugi Hepburnil tegelikult korralikult jõudis blokki, aga vasak käsi jäi võrgust kaugele ja tänul sellele Širjakovs sai selle punkti endale. Timo Lõmmus, mees, kellelt täna Tartu ootab väga suurt panust. Ja loomulikult on see õige ootus, sest see mees suudab seda teha ka. Ja Renato! Samas jälle mees Võru poole pealt, kellel tess ei tohi täna alla vati minna. Nii palju olen vaatanud, et seerad, et Renato tundub siuke mees, et isegi kui tal mingi asja ebaõnnestub, kas või üks game ebaõnnestub, siis järgmises gameis võib ta olla täiesti uus mees. Ehk siis praegusest ebaõnnestumist suuri järjeldusi teha ei saa. Ja praegu mu silm fikseeris ära, et tegelikult vile ajal Renato jalg on isegi joone peal. Aga kohtunikud seda ei märganud. Ja Renato sai nüüd uuesti võimaluse. Sai oma kõrguse pealt rünnata, oli küll kahene blokk ees, aga Tamur Viidalepa vasakust käes see pall nii piisavalt kaugel, et kaitses Taavet Lepikul midagi teha ei olnud. Aga ütle Rait televaatajale, kes praegu oleks pidanud jälgima seda Renato jalga? Et... Kui piiri kohtunik näeb, siis lipp üles ja... Ja, sest jalgi ei tohi joon puutudagi. Ei tohi. Just. Oi, Mart Naaber, üli võimsalt. Mees, kes Kronimet liiga finaalist näitas, mis sisu seal on. Paneb praegu kõik oma 212 sentimeetrit huugama. Jah, kolmas hea vastuvõtt. Jälle Tartu poole pealt Mardile, seekord ühene blokk ees ja Mart suutis tsooni viite palli maha keerata. See on päris õudne möll, mis siin käib, et Parrus päris ilmatava kaadriga kohal on ja Renato lööb ära. Jälle kätest, et Renato kasutab oma kõrgust, lööb blokki ladvast palli minema, mida on väga raske kaitses mängida. Ja Kristo Kollo, ütleme teine mees, kellest väga oodatakse Võru poole peal. Ja põhjusega, sest kui ma vaatsin Eesti meistri võistluste statistikat, siis Kristo Kollo ja Timo Lõmmus kaks kõige kõvem nurgaründajat. Ja... Kaks puudat. Super kaitse Lepalt. Kollo on valmis, päästab palli üles, aga kohtunik näeb, et seda tehes oli tal kaks puudet ja vilistab selle ära. Vaatame, kas me kordusest näeme ja kas see nurk on hea. Ja tundub, et läks käest vastu rinda. Kollo isega sellega nõus ei ole, aga kohtuniku otsus ei ole millega vaielda ja mäng läheb edasi. Širjakovs väga hea koha peale servitud pall. Renato, väga õnnelik mees praegu Renato on. Tema peas tagasi põrkas, pall on mängus. Timo Lõmmus, päris hea, Hani. Hea blokk võrgus. Ja Võru blokk võrgus, hea. Hea super vastuvõtt kõigepealt kahult, et Širjakovsi serv õnnestus, kes on oma serviga hädas olnud sellel seerial. Šansi tõstis Renatole, tõste jäi võrgu peale. Tamur oli vahel valmis seal Renato blokist endale pähe. Ja pall läks edasi uuesti Tartu poolel, aga Tartu punkt Tartule ikkagi. Kui ma õigesti mäletan, minu mõelest Kollo on isegi võitud meistritiitli niimoodi kunagi. Või Balti liiga või? Senker liiga too hetk isegi olin platsi peal. Ja ma arvan, et jätkuvalt on see kõige rohkem vaatamisi saanud YouTube'i video Eesti võrkpalliga seotud. Nii et võita mitte lihtsalt mäng, vaid võita tiitel niimoodi, et see oli päris äge. Seda ma isegi vaatsin illuti mingi teemaga seoses, see oli tõesti lahena. Kui sellist hästi jutuvad, siis see saali rahvas toob. Hepburn päris kaval kõks Lepikul hästi käes, lükkab Eerma kohe üle. Hepburn pikk tõste kahule. Kahu päris kõrge ripub, aga pall maha ei jää.
ja Irma, vabadust, Viidalep ja otsib käsi, aga ei leia. Ja lõi otse seina, et läks riskima selle kõrge palliga. Kindlasti ole see Big Bang Tartu ja Alar Rikbergi nägu, et selliseid riske võtta rünnakul, et otse seina lüüa, aga 7-7 ja Hepburn servimas. Hepburnilt nüüd juba tugevam serv, Eerma lästi käest, nüüd saab tõsta sealt. Ja mees, kes samamoodi on väga, mina ütles küll küpseks saanud, aga ja. Kuulame siis, mida reklaamis öelda on rahvale. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme tagasi. 8-7 Big Bank Tartu eduseisul. Eesti meistrivõistluste poolfinaali viiendas keimis ja viiendas mängus vabandust. Ja yes, Big Bang Tartu poole pealt. Ma arvan, et viies keimi pruugi ka olla üldse vähe ebatõenäoline raite. Mis ma... saaks ägedamat olla Joel siia seeria lõppu kui viies keim, aga jah, kahe vahele läbi trossi serv. 9-7 Big Bang Tartu. Ja Viidale, et mees, kes enam ei ole haige, mingis mängus ta siin täitsa põlvede peal käed olid. Aga nüüd Arvo Täht väntab ära. Sõna otses mõttes tulistab ülevalt alla ja päris edukas rünnak. Ja Jansi peab leidma ka muud lahendused kui Kollo ja Santos. Kahu saab küll kõrgeid palle, aga kindlasti peab ta tempo mängu tooma, et oleks Tartu blokeerijatel natukenegi raskem. Ja Santos väga osav palli keerutaja sõrme peal. Kas ka serv on sama osav? Vaatame. Väga hea serv ja pane päässa. Aga peal, jah. Piirikohtunikul näitas, et pall audis. Peakohtunik muudab otsuse. Vaatame, kas meil on kaamera nurk, et saaksime kordusest näha, mis see tõde on. No, tõde on see, et tegelikult äs läks kirja, aga jah, vaatame kordust. No täpselt meie taga ka kordus. Aga tundus sees, jah, kaari järgi tundus, et oli ikkagi sees. Ja nagu ma ütlesin, sina kui inim Eagle Eye, see ei ole võimalik, et sa valesti näed. Täpselt. Pikk tõste Robin Kahu, see hani ei jää maa. Širjakov teeb ilusad liblikat, näitab seal. Jaa! Tarvo Täht! Ja Timo läks kõrget palli, ütleme oma kõrguse pealt lööma, aga blokk oli piisavalt hea ees ja... Et sealt varianti ei olnud läbi lüüa üle, ta ei suutnud seekord. Arvo Tähe blokk, jah. Kuigi Timol on võimekus küll heal päeval, et Arvo Tähest võibolla üle isegi lüüa. Loomulikult Santos, et siia maani kaks head servi. Vaatame, kas kolmanda ka. Oi. Ja ikka out, jah. Seekord out, jah. Et aga mis on nagu muutunud selle seeria mõistesse või seeria lõikes, ütleme, on Võru servi agressiivsus. Hakkasid nad neljandas mängus väga agressiivsed servi lööma ja tundub, et viiendas mängus jätkavad sellega. Just Tarvo, Hepburn, Renato, kõik panid täiega ja nüüd Matheny oli see mees, jah? Täpselt. Eksib servil, küll joonest paneb üle, seal Oliver Lüütsepa siib, aga vihta ei saa. Jah, oleme saanud siia viienda mängu algusse päris tasavägise keimi algus, et punktis oleme läinud ja keegi pole veel siukest suuremat kui kolme punktist edu saanud. Ja ilusad katete Võru tiim tundub, et Viidale patsivad. Ai, seal ikka libera peale. Ma ei ütleks, et Lepik kõige varem mees on, kelle peale servida. Aga võibolla on antud korraldus silmad kinni, aga palju mängus Renato nüüd keerab ikka korralikult üle. Ja läks väga suurt riski võtma sellega, aga jah, super kaitse Võru poolt jälle. Ei olnud kõige pehmem löök, oli veel väike blokki puude seal, kaitses pall ülesse, aga läks, noh, sooni neli kollo pidi tõstma, tegelikult tõste väga korralik, aga
aga Santos läks ajalugu tegema. Ja Eerma planeeriv serv on ka hea serv. Lepal hästi käes, chanssi, aiselt täht peab anitama. Lepp teeb tõstetööd. Ja lüüakse lihtsalt ära Kollo blokist. Ja küll Lepik on Tartu libero, aga me võime neid mõlemaid leppadeks kutsuda. Ja kaitses ebaõnnestunud tõste Jansilt teeb Hani. Tartu libero tõstab kõrge palli Sirjakovsile ja Tartu poole pealt vaadates hea märk. Sirjakovs on täna alguses palle maha löönud. Kus juures Lepikust ja Lepast rääkides, siis hea, et sa võib parandasid muidugi Lepikuga on tegu. Et vaatasin meeste statistikat Eesti meeste meistrivõistluste raames ja väga üks ühele. Mehed on mõlemad tasemel. Jah, et kindlasti kui neid võrrelda praegu Sirjakovsit järjekordne ilus liigatusrünnakul, siis pigem Lepik parem vastuvõtul, Lepp parem kaitses. Aga time out Võrule, kuuleme Oliver Lüütsepa. Hei, okei. Okay. Täiega agressiivselt valmis. Sinna poole ma ei tea, kas ta väga hübriidi lööb, aga lihtsalt näpud räiged valmis. Leppa samamoodi. Hei, Tarvo, kui niimoodi tuleb, me oleme taga valmis. Võib üle lasta ka selle. Või 100% lükkad tagasi. Vai, let's go. Ja esimene info vastuvõtu koha peal, et Heerma on võimeline hübriidi lööma. Oliver seda ei usu, et ta praegusel hetkel teeks. Tarvo tähele info see, et kui koks tuleb pehme pall, et blokist siis tagasi ei lükkaks pehmelt seda. Kas võtan käed ära, lasen kaitses palli mängida või lükkan täie jõuga tagasi palli. Ja ingliskeeles ei rääkis sõnagi järelikult välisma meestega ollakse rahul praegu. Ja. Chassi selja taha ikka Renatole ja Renato nüüd on täielikult blokk ees. Nüüd on konkreetne betoon. Mart Naaber luges ilusti ära, et see tõste sinna selja taha läheb. Mis on olnud ka Võru käegiri kogu see seeria. Kui on oluline punkt, mõned punktid on ära läinud, on vaja palli maha lüüa. Chanssi usaldab Santos. Ma arvan, Oliver peale seda aega, seda punkti soovis ikka endale saada, aga läks niipidi. Kollo! Ja paneb ära! Tundub kahe blokki vahe! Ja Kollo on kogend mees, nägi, et blokkil on väike vahe sees. Lõi sinna, ei proovid sinna alla lüüa, vaid sinna ülesse blokki vahele. Et pall põrkaks niimoodi ebamugavalt kaitsjatele ja kaitses seda võimalus mängida ei olnud. Aga sa arvad, et ta vaatake seda vahet ja lähebki sinna lööma? Täpselt, et Kollo sugune mees kindlasti seda näeb. See on tase! Ja Tarvo Täht eksib servil. Jälle pikaks natukene. Ei lähe palju need servid auti, aga natukene. On agressiivse serviga Võru peale tulnud, et paha tihti siis juhtubki see, et vigu tuleb ka palju. Ja Tartu. Timo Lõmmus. Oi, seda Oliveri teda pommitatakse kahe raudsega nii, et... Ja täielikult ebaõnnestunud serv Timo Lõmmuselt. 13-15. Esimene game. Ja Chanssi, siis Võru sidemängija mees, kes on ka päris hea soorituse siin teinud nende nelja mänguga. Ui, nüüd Timo Lõmmus vaatate mees ette ei jää. Ja proovis sinna ühe peale lüüa, aga 16-13 ja teinline time out. Kronimek, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja läheb käima, läheb edasi käima see võrkpalli pidu siin. Seis ei ole veel kuskilt otsas turvaline Tartule. Ja nüüd on see veel vähem turvaline, sest vahe kukkus kahe peale. Jah, et kui mängu iseloomustab tegelikult suhteliselt kõrge tase, siis mis ainuke asi on servi vead. Et servi vigu on olnud natuke palju.
Ja eelmine kord, kui me siin Raitsinuga olime, siis see algus oli ikka peemelt öeldes õuda. Ja härme sellest räägi, see oli. Mõlemalt poolt oli ikka servi vigu, nii et nagu Vändras sae laudu tuli. Ja nüüd teeb siin ikka Viidale korraliku hadi. Ise buspool õigesti tehtud, et seda üldiselt vilistatakse ära siis, kui sa võtad natuke kinni sellest pallist, aga nagu me kordusest näeme, ilusti randmega alla lükatud ja täiesti aus ja tegelikult lihtne punkt Tartule. Ja väga ilusa kõrguse pealt tegi seda. Širjakov seksib, paneb 30 senti, näitab ise küll sees, aga mitte ükski inimene siin saalis temaga praegu ei nõustu. Ühtegi lätlast siin ei ole, et temad kindlasti oleks nõustunud, aga jah, järjekordne servi viga Tartu poole peal. Kolm järjest siis, jah, Timo servis viga, Mart Naaber, nüüd Širjakovs. Hepburni planner päris ära, seal peab 4 meetri pealt tõstma Herma. Üle blokki praegu Hepburnilt halb puude. Ja Tamur ei saanud üldse rünnakul pallile piita, et ründelöök tuli niimoodi, et pall vinti sees ei olnud planeeriv. Ja ütleme, et kui oleks seal kollo olnud, oleks ta kindlasti selle kaitse üles mänginud, aga Hepburnil nii palju osavust ei ole, et seda palli töödelda. Ja nüüd see Tartu laevuke juba näeb kaugelt maad. Maa paistab. Kes jõuab esimesena randa, see on küsimus selles keimis. Ja Mattoni. Chansi pealtvaatajale siis Rait räägi ära, miks Chansi käe ära tõmbus? Sest ta on tagaliinis ja tagaliinis blokeerida ei tohi, isegi puutuda ei tohi. Et ainuke variant oled võrgust all pool, loodad, et lüüakse sulle kätesse, aga kollolt praegu väga rumal ja lohakas viga, tegelikult serv päris pehme, aga läks liiga lihtsalt võtma. Nüüd teeb vigade paranduse, ei tee, sama. Ja üks ühele olukord jälle. Ja see on konkreetselt vastuvõtu viga, eks ole? Ja. Et teine oli natuke tugevam serv, proovis päästa, aga ikka läks üle. Oliveril midagi üle ei jää. Võtab time outi. Kuuleme Oliveri. Okay, this second one was crazy, okay, but first, hey, let's see after time out. Maybe he has float as well, but I think still he's coming like this. Now one point, Renato is going to serve, okay. Manage your service. If it's not perfect, roll on the court. If it's good, you can be aggressive. Now break points, guys. Come on, 3-4. Ja esimene info Tamuri servi kohta, et ütles küll, et tal on planeeriv, aga kindlasti seda lööma praegu ei lähe. Pigem rahustas mängu, serv korralikult vastu, Renato järgmine servija, et saame punktid tagasi. Aga jah, et esimeses keimis Tartu on saanud siin keimi lõpupoole päris hea edu sisse. Viidalep servioone taga. Minu mõelest Viidalep on päris head mängu praegu teinud. Need ilusad haned ja ei ole sirgjooneline mäng, otsib lahendusi. Kollo, paip. Ja tundus võrgus oli, aga ei olnud. Ja kahu. Otsa out, jah. Et nagu umbes 10 korda siin poolfinaalseerias öeldud, et Võru mängib aeglast paipi, Tartu blokil ei ole väga keeruline seda lugeda. Saab võtta suunda siit, küll julgestuses Võrul ilusti pall käes, aga kahu, pall auti. Ja vahe on juba 6, pall on audis joone kohtu, nii Triin Ojas osab siin pikki pead. Ja võtavad riske servil mõlemad võistkonnad. Tartu on esimeses keimis siia maani ja pikema õlekõrja tõmmand ja 21-16 keimi lõpus päris hea eduseis. Ja Renato Santos, mees, kes praegu ei ole väga palju minu arvates veel pildis on. Me oleme näinud teda kui põhipunkti kahurit, aga hetkel jääb sellega võrreldes natuke kahvatuks. Mattonile, oi, natuke endast eemale imeline tõste ja mees vajutab sisuliselt kolme sisse. Mattoni on leidnud ennast nii neljas mäng kui ka täna, et on vana hea Mattoni tagasi, mida Tartu fännid olid harjunud nägema hooaja alguses, et vahepeal siuke kuukene oli mõõnas, aga nüüd on jälle ennast leidnud. Ta tundub, et tal on enesekindlus, see on meeletu praegu, et kõik lihtsalt vajutab kolme sisse, et see on uskumatu. Ja super serv ka. Kahule tõste ja kahu teist korda eksib, aga ei eksi. Paneb kätest ja keegi vaide ka järelikult ikka ripsus küll. Ja Herma ausa mehena, noh, mis ei ole vähe tähtis, on see seis, et 16-22 võite käe üles tõsta ja öelda, et ma puutusin. Kui oleks 22-22, kindlasti seda ei teeks. No nüüd lõpus näeme, kas Herma tegi õigesti või mitte. Kui siin tihedaks läheb, siis iga punkt on arvel. Pik tõste nurka, lõmmusele, oi, kuidas lepp istub seal all. Ai, Renato, ja need vead, ma armas sõver, maksavad lõpus kätte. Ja lõpp ei ole, selle keimi lõpp ei ole kaugel. Jah, et esimeses keimis on Võrul kindlasti raskeda keimi päästa, aga jah, natuke palju rünnaku vigu Võru poole pealt. Super kaitse loomulikult, leppal viimane situatsioon, et
et Tartu mängib päris enesekindlalt ja on tulnud siia mängu hea hooga sisse. Olen nõus, Eerma tuleb hea hooga, paneb palli mängu. Kollolt hästi käes, Renato nüüd paneb ära. Nüüd teeb ära seda, mida oodati temalt. Ja kui Võru tahab seda finaali minna, siis Renatot on vaja ja on vaja tema rünnaku punkte. Et on väga tema nägu see võistkond ja kindlasti teine game, ma usun, ta saab suurema protsendiga palle maha kui esimene. See Renato peaks praegu 5 tükki maha pommitama, et oleks seisud nii-öelda 0-0, 23-23, et viik. Ja servi vahetus, Kaljuve tuli tähe asemel servima. Ja Mart Naabel lööb ära, küll blokista, aga punkt on punkt ja esimene game pall Tartul nüüd ees ootamas, 24-18. Ja kõige parem rünnak blokist auti, nii et keegi edasi mängida ei saa, aga vastuvõt läks natuke peale Eerma, oli küll tagaliinis, aga piisavalt füüsiliselt hea, et saab seal kõrgelt ühe käega ära palli tõsta. Seal Mardil oli õnne ka, et ta ei kerinud piisavalt pikalt, et antenni oleks kerinud selle möödud rossi. Ja Timo Lõmmus, out pall. Joone kohtunikul lipp püsti ja Võru veel hingab, natukene veel on. Ja Chansi on tegelikult näidanud see seeria, et tema servides saadakse palju punkte, et võibolla ei ole need kõige kiiremad servid, aga on väga efektiivsed. Ja Chansi planeeriv. Oli see planeeriv? Oli. Mart Naaber kõrgelt, aga ei julge kõvasti lüüa praegu. Sirjakov, Seppõrn ikka kahlab ära sealt, ei saa mitte midagi niisama siin. Chansi, pikk tõste Kollole, Kollo kahe blokki, kahe käe vahelt, lööb ära. Ja Sirjakov si käte vahelt, tegelikult ei olnud väga kehva see blokk, aga Kollo leiab selle kahe käe vahe ja toob punkti Võrule, aga nii kui pall on käes, Tartu proovib keskele mängida, et viimane situatsioon isegi selja taha prooviti Mardiga mängida. Võrumehed on selleks valmis. Kas Alaril veel timeout on? Ma arvan, siin üks ära läheb, siis on aeg maha ka. Ja. Oi, kuidas praegu vedas serviga. Kaitses ka hea töö. Ei ole läbi. Kollol käes. Chansi ikka Kollole, kellele muule. Ja paneb ära! Kristo Kollo näitab rahvale rohesärgi. Tõmmake nüüd käima ennast. Kas nüüd või mitte kunagi? Ja super töö Kollolt. Alaril timeout. Kuulame seda. Ründajate kohta Alarilt Kollol tempo ründajad peavad käed üle võrgu panema hästi aggressiivselt, et Kollo otsib diagonaali, Kahu otsib kõrgetel pallidel täna kõrgus, aga ärge visake käsi kõrgele, lükake käed üle ja lõppkokkuvõttes üks asi, meil on vaja ainult ühte side outi, et võtame selle ära. Ja muidugi üks põhjus, miks alati Alar Rikberg sellise aja võtab, on teine põhjus on see, et panna võbelema Chansi antud hetkel. Kindlasti. Aga ei võbele see mees praegu. Sirjakovs pall on mängus, Kahul on hästi käes, tuleb selja taha tõsta ja Renato kõrgelt. Pall on mängus, lepite pead tööd. Sirjakovs ei ikka mängus, lepp annab ilusti kätte. Ja lepik jälle üli kõva töö, Eerma pikk tõste nurka, seal ei ole palju ruumi ja pall on maas. Ja esimene game Tartule, Renato veel võttis blokis käed ära, arvas, et Tamur läheb kätest välja lööma. Aga esimene game läbi ja Joel, mis meil tuleb nüüd? Mis meil nüüd tuleb? Time out, jah, mitte time out, reklaamipaus. Nüüd on reklaamipaus, jah. Lähme. Kronimekt, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus.
Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tutvus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Big Bank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolaua tooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja tagasi me oleme. Tahaks öelda, et ainus mees, kes kunagi on nutnud võrkpalli pärast, on Tom Hanks. Seega Võrul tuleb need pisarad nüüd esimese game'i kaotuspisarad alla neelata. Ja kuidas seda situatsiooni nüüd Võru poolt paremaks teha, et nii-öelda Big Panga käsi väänata, sellest räägib teile head sõbrad nüüd Rait Rikberg. Ja kui üldisest numbritest rääkida, siis Võrul suts parem vastuvõtt. Tartul tunduvalt parem rünnak, aga ja rünnakuliidrid Santos 11 pallist suutis ainult 3 maha lüüa, teeb protsendiks 27. Timo Lõhmus suutis 5-1 maha lüüa, ehk siis rünnakuprotsent 20. Aga Tartu poole pealt temporündajad väga head, Tamur Viidaleb väga hea ja Sirjakovs enda kohta ikkagi hea. Võru veab Kollo uuest rünnakust 4 maha, korralik protsent. No minu jaoks ka ikka see Santos 11 tõstet 3 punktiks ja Timo Lõmmus sai ainult 5 tõstet ühele ära. Kas see on strateegia või? Eks Eerma mingi hetk nägi, et täna Sirjakovs toob punkte, samuti Viidalep, et võibolla ei hakka koormama Timo, kellel on kindlasti kõige suurem tähelepanu siis Võru poole pealt. Et targa sidemängija seda tunnetas, Jean-Siil, ma arvan, varianti ei ole. Ta peab Santose mängu saama, kindlasti me näeme teise keimi alguses palju tõsteid talle. Jah. Ma olen siin nõus, et Timot kindlasti jälgitakse siin üli kõvasti ja võibolla see on ka see põhjus, miks Eerma targa mängijana sinna, ütleme, päris kõik ei lase. Ja mingi hetke läks seis ka päris heaks ja siis saab hakata nagu vabamalt mängima, et mitte et iga tõste oma põhiründale, aga teine game on algamas ja Mätteni servioone taga. Ja Mätteni käes oli ka eelmises game'is päris korralik haamer, et seda võitus epistada. Vaatame, kas see game võtab veel suurema vasara kätte. Aga esimese haamri löögi paneb Tartu Võru alasi pihta. Jah, nagu armata oli, et Shansi proovib Santost Renatot mängu siis tuua, aga Timo käed väga kõrgel vastas ja kahe käe vahelt veel põrkab ilusti pall Võru poolele. Ja Timo võib küll lühem olla, aga ega ta blokis alla, mis naabrile väga ei jää. Ja et kõrgused on seal suhteliselt võrdsed ja see on äge võitlus, et mis käib seal päris teisel korusel. Mattoni vaatas teid palli päris korraliku ja süvenenud pilguga ja sai ka hea servi tänu sellele. Lepp teeb tõste tööd, Kollo üle blokis jalt keerab ära.
Pikk tõste Lõõmusel. Oi, kui kõrgelt see mees. Ma ütleks, Timo Lõõmus ikkagi lind inimene, mitte midagi ole öelda. Ja, et meil on, olid siis eelmine aasta vahepeal trennis need hüppemõõdukid peal, et... Et see, kui kõrgele see mees hüppab, on ikkagi müstika, et rahulikult üle meetri teeb üleval väikse pausi, nagu viimane situatsioon näeb, diagonaal vaba, virutab sinna. Ja ma vaatan seda, ta ei ole kõige pikka võrkpallur ka veel ja lendab nagu noor jumal. Kristo Kollo, Sirakovs jääb ette ja paneb ära, ei pane, Renato teeb head tööd, saab isega kohe tõste, kas lööb ära, Mart Naabri kahe käe vahel. Ja oli... Oli super kaitse Tartu poole pealt ja ka korralik blokk teises situatsiooni sees. Aga Big Bang Tartu õnnetuseks pall Mart Naabri kahe käe vahelt seina peale. Ja nii ongi, et mõni päev pääsed läbi, mõni päev ei pääse. Blokk nagu turvakontroll. Hetkel siis saadi Naabri turvamehe vormist mööda. Ja täpselt nii. Ja Chansi, Barruse serv. Hästi viidaleppal käes, saavad isegi tempot teha, aga välja keerab selle palli praegu Mart Naaber. Ja Mart Naabril tegelikult ei ole täna seda võimu, mis tal mingi mõned mängud tagasi oli, et Võruga jälgib teda väga korralikult kahese blokiga. Vaadake kordusest, kus Kollo seisab, et muud varianti ei ole kui ühe peale keerata, aga keeras natuke palju. Lõhmusel ideaalne vastuvõtt, saab ise ka lüüa. Ja on sees, on Lepik. Sees. Eerma ühe käe tõste ja läks üle. Ja isegi vist olen nõus Rait sellega või? Natuke rullus mööda kättele. Ja vaatame kordust ka, et praegu Taavet Lepik eksis päris jämedalt. Liberot endale sellises mängus sellist viga teha ei või lubada, et see lihtne pall läheb üle võrgu ja sul oli õigus, nii ta oli. Ja Chansi endiselt ja juba kolmas serv. Saab pikalt mees seal joone taga ennast küpsetada. Timo Lõmus ilus tõste Sirjakovsile. Pall on mängus, mehed nagu loogu maas, kaks rohelist särki on maas. Kollo ei jää anima Lõmmuse peale. Lõmmus saab nüüd ise rünnata kõrge tõste ja kahe bloki vahelt. Korralik auk on sees. Ei saa tegelikult öelda. Tegelikult on enam vähem koos. Ja tegelikult Hepburn tegi õigesti, et läks natuke Tiagosse viskama, sest ta arvas, et äkki Timo ikkagi lööb. Tõsta oli lühike. Kogu plats oli vaba, et läheb sinna Tiagosse lööma. Timo läks otse lööma. Et jah, see on nüüd sõike aus viga. Ja Eerma. Mees, kellel on ka sõna sekka öelda servioordega, ei, oi, kui madal tõstel Chansi praegu. Okei, laste võrkpall, et selliseid asju, Alar Rikberg väga vihane, aga selliseid asju, sellisel tasemel tegelikult me näha ei tohi. Oota, mille pärast Alar vihane oli praegu? Mina vaatasin, et Chansi tõstet. Ja Chansi tõste ebaõnnestus, liitne pall Tartu poole peale, Lõhmus, Lepik põrkavad kokku, liitne pall läheb üle vastaste poole peal, ehk siis Võru poole peal põrkavad ka kaks meest kokku. Liitne kommunikatsioon, kes ütleb mina, kes läheb, võtab rahu majas. Mitu korda sina enda elu jooksul, mina olen öelnud platsi peal. Oi jah, miljon. Aga reaalselt ütlegi mina. Ikka. Jah, meil esiliigas on samamoodi, mehed ikka karjuvad. Ikka, et noh, täna on tegelikult müra palju siin, Lepik ei ole võibolla kõige kõvema häälega. Ma arvan, et Lõhmus lihtsalt ei kuulnud, et need asjad peavad olema paigas, kes lihtsaid palle mängid. Ja Võru poole pealt tuleb serv Kristo Kollo. Siit on kõike tulla. Tugev hüpet serv. Õige otsus tundub, et on. Lepikul ei ole ideaalselt käes. Tempo väljas. Sirjakovs, Hani. Ja on, ei ole maas. On maas. Lepp paneb veel jalaga palli vastu posti, aga see punkt ei toob Arrusele. Ja Chansi jõudis sellele Hanile päris hästi käe alla. Rahvakeeli nimetame seda pannkoogiks. Et käsi on maas. Pall põrkab siis käe peale. Põrkab ilusti tegelikult sealt käe pealt üles. Aga Renato ei suutnud seda palli edasi mängida ja punkt Tartule. Mina seda pannkooki oma võrkpalliga järjelikult selgeks ei saanudki. Ma ei suutnud seda ajastada. Pikk tõste, kahu ja on, ei tule kahu koha pealt praegu. Ja kahu vaatas, et piir on lahti, ma arvan, näeme kordusest ka, aga Sirjakovs väga osavalt viimasel hetkel viskas käed piiri. Kahu küll sai üks-ühe vastu rünnata, aga seekord Sirjakovs mängis ta päris ilusti üle. Ja 6-4 Tartule. Ja võiksime öelda legendaarne võrutreener Marko Mettor, et ühe see blokki vastu lööb iga mees ära, aga
Kahu praegu seda ei teinud. Ei taha muidugi teda halba valguses sätida, sest tema kindlasti vaatab. Aga nüüd on maas. Nüüd Renato oma kõrguse pealt jõudis küll blokk ette, aga ei saanud ka aru, kas kätte vahelt või lausa üle blokki. Äkki kordus toob meile selgust. Ja huvitav on see, selles mõttes mängu ilu on olemas. On üle blokki, jah. Üle blokki, jah. Võitlust on, mängu ilu on. Ja seis on ka. On näitab, et möll käib. Okei, see eelmise game lõpp, no läks Tartu eest ära, aga seal ei olnud ka midagi katastroofilist. Ja et ega Võru mingit lollust ei teinud mingi hetk Tartu lihtsalt. Paar vastuvõttu viga tegelikult Võrul oli, mis läks otse võrgu peal, aga jah, Tartu lihtsalt oli hästi stabiilne. Hepburn üritab seda stabiilsust siin natuke kõigutada, aga praegu edutult. Vidale paneb ära Tarvo tähe blokist. Lasast auti. Ja Hepburnil kaks väga korraliku servi. Teise Vidale sai kätte. Läks ründama ja kõrguse pealt. Tarvo oli seal vastas, aga pall blokist auti. Ja Mart Naamer, kes sõna otseses mõttes saab planeerivad servi panna ülevalt alla. Ja vabalt. Tema puhul ei ole see küsimus. Ja hea serv, Kristo Kolla teeb seal kukkerpalle. Santos ei löö, vaata kus Timo lõmmus seisis. Kaitses praegu, Lepp teeb ka head tööd. On käed all, oi kuidas mehed taavad, Sirjakovs paneb auti! Kas oli käed? See, ja. Ja kohtunik nägi blokki puudet. Kristo Kolla väga vihane. Kuna piirikohtunik seda ei näidanud, aga peakohtunikul on võimalus see otsus vastu võtta. Tundub, et tuleb tehniline time out. Läheme pausile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja kui me nüüd tagasi oleme, siis Raiduga siin korra arutasime ja kes nägi, see nägi ja kes kuulis, see kuulis. Minu mõttes Kristo Kolla ütles, et kolmas mäng järjest. Ja saad aru, et mõttes, mis seda, et kolmas järg tal mäng järjest tehakse liiga. Ja ma arvan, et Kristo Kolla on selline mängi ja küll, et võiks öelda, et selline õige kirega võrkpallur. Ta pikka aega ajalt kohtunikule mõttes laba käega ja näfa kanda, aga ainult mõttes. Nii ta on. Nüüd Jansi eksib tõstega. Tõstab Tarvo tähest üle. Liitne pall Tartule. Eerma omakorda annab oma tempo ründale Mätheni, kes on võimete kõrgusel lööb palli blokist välja. Ja paha hetk Parrus Võru võrkpalli võistkonna jaoks. Ja see vahe praegu ei liigu Võru jaoks meeldivas suunas. Küll aga siin Tartu võib vaikselt juba pagari töökotta tellimusi sisse anda tordi jaoks. Sirjakovs lõi pallist mööda küll tegelikult. Lõi pallist mööda, super serv Mart Naabrilt, et proovivad vastuvõtul kahu katta. Seekord Mart sai kahule pihta, pall otsa üle, Sirjakovsil liitne punkt. Kuulem Oliver Lüütsepa. Me oleme selle sees olnud ennem ka. Huvitav oli see, et nüüd kõik individuaalselt, et juuda mõttes nagu vastuvõttu, et iga üks vastutab oma tegude eest, võibolla mõeldes kahule, et temale need servid tulevad, kui on agressiivne tõsta üles, kui on lihtne anna hästi kätte. Jah, ega tegelikult Oliver juba tegi kurjemat häält, kõvemat häält, et sobiks juba mind asendama siia, mina, kes ma siin karjun.
ja põhjusega, sest kui siit kaks keini Tartu ära võtab, siis see selg on niimoodi, et see on seina sees, ta ei ole enam vastu seina, vaid on seina sees. Pigem keeruline, jah, nüüd Võru õnneks eksib Tamur Viidalep kõrgel pallil kolmese blokki vastu, aga super kaitse Tartu poole pealt, Renato lööb üles kätesse, Timo seisab seal 11 meetri peal, mängib palli ülesse. Okei, 10 meetri peal, aga ikkagi korralik kaitse. Ja praegu küll ütles, et Viidalep siin lähiajal mingi haigust oleks on põdenud. Küll aga siseinfo, et eelmine mäng oli Tarvo Tähel mingi kõhu probleemid olnud, et, aga mees mängis, et kui tõsines oli, ei tea, outball. Ja Sirakovs läks julgelt kõrgele lööma, keeras natuke üle. Tegelikult ei ole paha viga, et see, et noh, ütleme, platsile pihta ei saanud, ei ole hullu. Järgmine edasi, et kui sa rajud sinna bloki keskele võrku, et need on nagu sellised suuremad vead. Ma arvan, et see Võru fänklubi siin läheb kõvasti vaevad, sest Sirakovsi kuri 20 välja tuleb, see hakkaks Tartu kahjuks mängima. Aga! Ja raudselt 110 pluss kilomeetrit tunnis serv. Arvad. Ja Larikbergil midagi muud üle ei jää, kui võtta time out ja kuuleme omakorda teda. Kuule. We have 4-man reception line. Conflicts nice covered, we save. But the problem was the first ball. If we save this bomba nice exclamative one against one, we cannot make his attack mistakes. No way. Let them work in defense, we take the next one, and then we go again. No chance that we give mistakes. Now, let's save on our side, first side of... Ütleme selle eelmise servi najal, siis et kui sa arvad, et võrkpall on lihtne, siis ole hea mees, tule kunagi proovi Renato servi või ükskõik millise Timo servi ka vastu võtta, mis liigub sinu suunas 110 km plus tunnis. Ja vähe sellest võta ta vastu, anna ta täpselt sidemängijale kätte, tulge tehke järgi. Aga mis Alar rääkis? Jah, et seivime seda servi, aga nagu sa ennemgi ütlesid, siis üks timeouti eesmärk. Segada vastase servijat, sellega sai Big Bang Tartu praegu hakkama. Renato lõi pehme servi keset võrku. Ja üks teine, mis Alar veel ütles, et kui me saame selle servi kätte, siis rünnakul vigu ei tohi teha. Las vastased mängivad kaitses, mängime ise ka kaitses. Ja Sirakovs on tagasi, ütleme siis Parruse bändide rõõmuks, et siin järjest ribarodu neid vigu tuleb. Jah, et natukene, ütleme, ohusignaal Big Bang Tartul, aga ta ongi täna, ütleme, enda kohta päris hästi alustanud, et kindlasti Tartu fännid loodavad, et ta leiab oma enesekindlus üles. Teab, mida Rait, ma veel tahaks ära märkida. Selles mõttes on see, vaatab selle ära, jaa, lõõmus paneb ära, lihte punkt, tegi ära oma kõrguselt. Selles mõttes on see veel huvitav seeria, et sisuliselt mängitakse ainult põhi kuikuga, plus libero. Tegelikult ei ole ju kummagi pingi pealt mitte midagi võtta, mis asendaks seda kvaliteeti, mis hetkel platsil on. Ja rahuoja võibolla ainuke ene, et Arvo Tähe asemele temposse, aga muidu on sul õigus, jah, nii on ja see on sees. See on Nässa poiss ja nüüd Oliver sinu sõnade kinnituseks teeb vahetuse. Ja keda me näeme? Meius on tagasi. Meius on tagasi ja mitte lihtsalt mees ei tule mitte lihtsalt platsile, vaid ütleme selle... Selle seeria ülitähtsal hetkel astub mees vastuvõttu rolli. Nüüd näeme, kas see näib vastuvõttu vahetus või mees hakkab ka edasi mängima. Jah, et soendusel ta küll ründas, aga kas mängus ka on valmis ründama, see selgub varsti. Meiusega intervjuud tehes, ja teeb ära kollo siin praegu. Meiusega intervjuud tehes siin paar mängu tagasi, siis mees ütles küll, et ta ikkagi kavatseb selles seeras mingis etapis ikkagi liikuda. Ja näed. Mees lubas, mees teeb nüüd Võru poole pealt servi vahetus. Täht välja rahuoja sisse, et rahuojal on väga ohtlik planeeriv serv. Vaatame, kuidas Tartu mehed sellega hakkama saavad. Ja seda rahuoja servi vahetust oleme näinud terve selle Kronimet liiga hooaja vältel ka. Oi, praegu kukkus natuke vara ära. Ja läks küll agressiivselt lööma, aga ütleme, et pallil kõrgust ei olnud, et kiirus jõud olemas, aga kõrgust ei olnud, et üle võrgu minna. 14-11 seisult läheb Mattoni. Mees, kes võiks olla selle mängu jokker, kui vaadutab viimaseid mänge. Ja on omal tasemel see mees. Tuleb Sansiil kõrge tõsta, ikka kollot otsivad Mattoni kaitses. Tempo mängijad teeb kaitses sellised asju. Mis toimub?
Hepper paneb blokis kinni lõhmus ja sealt jätku ei tule. Ja lõhmus oli küll jube kõrgel, mõttes väga osavalt teha üle blokki, aga Hepperni ajastus oli natuke hilja. Tänu sellele püsis veel selle löögi hetke ja lõhus ja sai selle palli tagasi lükata. Et päris korralikult tehtud ja Mart Naaber ei saanud ka julgestuses palli kätte. Ja korralik mõll käib, hea rahvas on siia ikka kokku aetud täna, seda lust vaadata ja Mart Naaber naudib seda samamoodi. Esimene siuke korralik tuts Mardilt ka, et üllatab tõste, tegelikult vastuvõtt on väga hea. Eerma ei saanud hüppe pealt tõsta, pidi jalad maas tõstma. Lasi kiire vahesse, Mart pani tutsu ära ja 15-12 Bigbank Tartu juhid teist keini. No see on ikka hea küll, kui Eerman on selline tempo mängija selle ees, nagu see Mart Naaber on. Ja nüüd lõb ära Renato. Jah, et tegelikult ebaõnnestunud vastuvõtt Kollolt, Shansi pidi alt tõstma, aga Tartu blokk täna tegelikult lonkab mõlemat jalga, et on variante saada kas puuteid või blokki punkte isegi nendel olukordadel, aga need puuted, mis tulevad, on halvad ja kaitsed segavad, et see on koht tegelikult, kus juurde panna. Muidugi siin praegu õnne ka oli, Renato pani blokkist mööda ja kahe kaitsemängija vaheme ka veel. Täpselt. See kahe keskele, see on alati klassika, et keegi lähe. Sirjakovsia paneb nüüd Hepperni blokist mööda, mitte üle, aga mööda. Ja Meius on jäänud mängu ja selle pealt see punkt tuli. Meiuse blokki kõrgus ei ole see, aga on teinlis time-outi aeg. Lähme pausile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja tagasi oleme natuke statistikat ka Eesti meistrivõistluste kohta, mis praegu käimas on. See on siis nelja mängu kohta, et keskmiselt siis Parrusel 1,3 servi ässa keimis. Ja Bigbankil 0,9 vastu siis. Ja blokke Parrusel 2,5 ja Tartul 1,8. Kokku üldse blokke 42 Parrusel ja Bigbank on 31. Just kui Võru oleks parem, aga just siis rünnakul on Tartu parem. Jah, see paha tihti määrab, aga viimane punkt täielik lapsik viga Tamur Viidaleppalt sööti lihtsalt võrku. Tõste küll ei olnud väga hea, aga mäng läheb edasi. Ja Chansi teeb tõste, kuhu mujale kui mitte Renatole ja õigustatult. Renato teeb ära. See mees võiks olla see mees, kes selle võidu siit täna Võrule koju toob. Jah, üksi ta seda kindlasti ei suuda, tal on vaja abilisi, aga see on üks eeldus, üks väga-väga oluline eeldus, kui Võru tahab kõigepealt seda keimi võita ja kogu seda seeriat. Ja Hepperni ka, oi, praegu väga-väga halvasti Hepperni jaoks keeras ära üle trossi. Bigbank on loomulikult see meeldib ja ilusti kontrollis ka seal lepiks seda kaitses. Ja vastus meie küsimusele, kas Meius on võimeline ründama, siis peab olema, kuna ta on eesliini jäänud mängima, tõstet veel küll saanud ei ole, aga kuna ta juba eesliinis on, siis järelikult on ta ka võimeline ründama. Ja parandan ühe vea ära, et Viidaleb seal kaitses kontrollis seda palli, eelmist olukorda, vabandan. Chansi, ilus mängija. Nüüd Meius esimest korda. Jaa. Ütleme niimoodi, et esimese soorituse pealt ei ütleks, et sealt nagu väga midagi tulemas on. Üli keeruline tõste oli ka joeldal, et siuke kõrge, kauge. Vaatame nüüd kordust, ilus julgestus Chansi. Lep tõstab. Kõrge, kauge, aga jah, rünnak keset võrku. No ja koha pealt ka üles hüpe ja... Et seda Meiuses üks, noh, oli ikka tema süü, ainu, jäta mängu, aga noh. Jah, et võibolla lihtsalt üle sööta, siuke raske pall, mängime edasi, aga Meius tahtmist täis mõtlesid, et läheb proovima, see kord ei õnnestunud.
ja selle lihtsa vea jätkuks paneb Bigbank kohe taldrikule annab uue vea vastu ja Santos saab minna siis servima. Servi vigasus oli enne Bigbankalt all. Vaatame, Santos vea paneb ka servi vea. Ja läks väga suurt riski võtma, täiesti jõust palli lööma, meetriaga out ja 19-16 teise game'i lõpupunktid hakkavad tulema ja Võrul on raske, et peab midagi juhtuma. Noh, ütleme, et midagi lootusetut ei ole, aga Tartu kontrollib mängu. Sirjakovsil ette vise läks natuke pekki peemelt öeldes. Ja Kollo, paip rünna. Kas see oli kõrge või oli okei? Oli kõrge paip, aga jah, üks väheseid paiprünnakud, mis Võrul õnnestub ja väga olulisel hetkel, et Kollo on osav mees tegelikult neid ründama. Ta näeb blokki ka paibist tulles. Nüüd nägi, et Mäten jääb natuke hiljaks ja lõi selle ära. Vaata, me näeme nüüd ranna servi sisuliselt. Rannas hästi palju seda tehaks koha pealt üles viskest. Mida Meius tegi, mees ranna võrkpallis tegev on ka loomulikult. Ja Kristo Kollo. Kollo osavusega, jah, et kui ta siiamaani on kõik pallid diagonaali löönud, Tartu blokk liikus natuke diagonaali poole. Kollo nägi, et piir on vaba ja hakkas otse piiri lööma, vaid sealt kätest välja ja ainult ühe punkti kaugusele on Võru jõudnud. Aga Rait, räägi mulle seda, sa ennist ütlesid, et Võrul vähe see, et paibid vähe õnnestavad. Milles see probleem on, kui sa vaatad selle nelja mängu põhjal? Ja rütm ei ole õiget, et need mängivad hästi kõrget paipi, aga nüüd Võrul pall kaitses käes, Kollo jälle ja Teagosse. Ja Lepik ei saa kätte. Ise on ka mees marus nagu marutõbine koer, aga... Aga ja Alaril muud üle ei jää võtta time out ja kuuleme teda. Please everyone together. Kollo is hitting out of the block because our middle blockers are going high like this. He's hitting so much over the net. Go over, cut him the diagonal. Every ball is set to Renato or Kollo. And we are making sometimes option and not arriving correct. This is not allowed at the moment. We know who are the two players who are playing. Come on, let's go! Kõik pallid lähevad Renatole ja Kollole. Me teame, kuhu tõsted lähevad. Me peame seal kahesest blokis olema. Kollo lööb hästi madalalt üle võrgu. Tempo mehed, pange käed üles ja võtke siis nagu... Võtke väljak väiksemaks, nii öelda. Nüüd selle infopõjal, kui väike selline bondimoodi spionaas siin Võru poolt käis, siis võiks just kui öelda, et saad siin lase nüüd temposse. Ja kollot nad võtma hakkavad võde rohkem. Uskumatu, kuidas praegu ei saa Tartu. Oi. Kuidas Tartu ei saa hakkama, sorry, Meiuse jalad maas serviga, et vastuvõtt on väga ebaannestunud, väga lihtsa servi puhul. Aga see Eerma tõste praegu, kas see oli okei, nagu selles mõttes, ma ei räägi sooritust, on mõte. Ja tahtis riski võtta, et äkki vastas, et ka ei ole valmis. Aga ebaannestus, jah. Aga kui see oleks õnnestunud, see oleks kõige kõige punkt ka võibolla täna. Nii ja Kollo jälle. Ja kuue positsiooni peale Kollo saab lüüa. Ja Atelli, jah, out point. Tundub, et minu see oraakli võime või asi, mis ma tavaliselt siin otse-eetris ütlen, see on uskumatu. Kui ma ütlen, et Tartu mängib hästi, kontrollib mängu, siis ilma mingi põhjuseta järsku seal midagi juhtub. Ja juhtub selliseid asju, mida ei näe. Noh, ütleme alla 20-aastaste võrkpallis ka, et praegu jalad maas serviga tehakse lihtsalt ära ja Alaril muud üle ei jää, kui vahetada välja sidemängija, tuua nooruke vahule palli tõstma. Ma kasutan juust ja ütlen sulle, sulle võimalus praegu öelda, et sõda ei lõppe ära, siis ta tegelikult lõppeb ära. Ja, sõda. Ja, ilus blokk Ollolt, pall käes kaitses. Oi, seal on kaks. Üks ühele võitus käib ja jääb praegu chanssi peale. Üle blokki lükatakse kahe käega juba, siin näeme C-klassi. Oi, kui hästi lõõmus tagad toob, Lepik peab tõstma. Viidale ikka lükatakse, rahuaja ja mängus, edasi läheb. Ja mida teeb Kollo? Kas ta lükkas Mätsoni blokki? Ei, Kollo lükkas võrku lihtsalt palli, läks võtma päris suurt riski, et nägi blokk oli natuke positsioonist väljas, mõtles, et jõuab selle maha ära lükata, aga päris pikk pallivahetus ja võibolla väsimus ka sees, et lükkas täitsa ja trossi selle palli. Ta läks lükkama kahe käega mööda ja kõrgus ka ei olnud, vaata. Ja Tamuri käes on võitnud praegu. Vaatame, kas muugid lahti. Ja õnnega pooleks sai Tartu palli, vaatame, kas suudavad nüüd mõne punktiga blokki kaitsega võtta.
John Steele ilus tõste ja rist nurras pall on sees. Aga blokk võrgus ka, et vahet ei ole, et kas on sees või blokk võrgus punkt iga tahes Võrule. Väga oluline punkt. Tartu poolt oli Võrgus. Jah. Ai seal Mattoni vist, jah. Ja Mattoni ees liinis oli, Timo oleks kõvasti vaidlema järelikult, tema ei puutus. Aga näed, kordusest on näha, et võrk on, liigub ja, on. Ja keegi seal oli. Aga Timo oleks põlema küll, et näha on, et mees tahab seda karikat enda kappi saada. Eerma pikk tõste Timole ja nüüd aeti see mees tärvi. Ma räägin, et see Timo, see on nagu Eesti vabariigiaegne pressraud, et kui need sööd seal õhuma lähevad, siis need on saad endale igavesed viigid. Jah, et oleneb, kuidas ta neid emotsioone kontrollis suudab. Praegu suutis hästi. Sai ka chansi vastu lüüa, kes ei ole blokis nii kõrgel, kui Renato seal vastas oleks. Aga jah, keimi lõpp ja saame ägeda keimi lõppu siia. Väga ägeda keimi lõppu. Mattoni hea serv on hästi. Meil just teeb oma tööd kaitsesse ja vastuvõttu hästi. Ja pole pära! Kuula seda värmi siin saalis. Hepper näitab ka, et ta vaid kirimise selle kala koju. Oi, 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 23-21, sõbrad, me saame üli tuusa viiendat mängu siin praegu Võrus. Ja Kollo on tegema sead mängu praegu ka, et tunneb ennast rünnakul enese kindlalt just sinna diagonaal suunda, et Tartu ei suuda, ei blokki, ei kaitsega seal midagi teha. Ja Chansi pani 3-4 servi siin üks vahe, vaatame, esimese pani ära, Sirjakovs, üksinda Kollo praegu paneb ette, pall on mängus, lõõmus on täiesti kinni praegu. No seal on teda Morantigi. Ja lõhmus läks täiesti silmad kinni sinna lööma. Mõtlesin, et teeb ajaluga, aga Hepporni blokki kvaliteet väga hea. Ja Alar teeb ka vahetuse. Ergo Hansmann mängu Sirjakovs välja. Ja see nüüd mis vahetus? Ja et ega ütleme, et see on lihtsalt tule kustutamine, et mingit nagu kvaliteedi tõusu sealt ei tule kindlasti. Või lasta chansil ka natuke praadida? Võib-olla küll, jah. Vaatame, kas see õnnestub. Aga võib-olla on täna Hansmanni päev. Näeme kohe. Ja tuleb külmale meele. Hästi lõi. Väga hästi löödud. Ja Santos! Renato Santos, Oliver Lüütsev lööb käed lakke. Ütleb, et võtke välja, kui nii võib öelda. Ja lähme pausile. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kronimekk. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja siin on Karl Jakobson Parruse poole pealt, siis sain ta platsi äärest kätte. Karl, kiire kommentaar. Sina oled nüüd nii-öelda vaimselt oled seda asja jälginud platsi kõrvalt. Mis sa ütled praegu, et 1-1 on seis, kust Võru saab juurde panna, kust Tartu peab juurde panema? No mida Võru saab juurde panna on fännide meeleolu. Lihtsalt praegu meil on fännide nagu haipi vaja nii palju kui absoluutselt võimalik. Kõik meie tiimist peab naeru näol tooma ja ma usun, et sellega tuleb palju kergem võit kui praegu peaks tulema. Kas põhipunktikauri Renato sooritusega oled praegu rahul või arvad, et mees suudab rohkem? Ta võiks paar hani sinna sisse visata, et praegu Big Panga taktika selles mõttes natukene töötab liiga hästi, ütleks. Et liiga palju läheb Latvast otse nende kätte, kui ta paneks paar hani, rikuks nende rütmi ära, siis muusul, ta saaks palju rohkem punte. Suur tänu sulle, Karl! Ilusat mängu! Ja õige pea jätkame! Püsige lainel! Jaa! Minun on jõudnud ka statistika teisest keimist. Võtame sealt, kus enne poolel jäime, ehk siis Renato rünnaku protsent. Väga hea tegelikult, 11.6 ja üldsegi teist keimi, mis ise loomustab Võru rünnaku protsent tunduvalt parem kui Tartul. Tartul ka rünnaku vigu, nii otse vigu kui ka blokki rünnakuid rohkem, et tundub, et see ongi see, mis Võru, ütleme siis keimi lõpus kõigepealt järgi tõi, aga võidul aitas, et said rünnakul, ütleme, tegutsesid rünnakul paremini. Meiuse mängu tulek muutis, aga muutis seda, et Meius sai viis korda servida, et ilma hüppeta, nagu Joel ütles, rannavõrkpalli servi, aga see toimis ja see tõi Võru mängu tagasi ja aitas ka Võrul see teine game võita. Time out ja Lalari öeldud lause, et tõsted lähevad kahele mehele. Samuti peab paika ainsad, kes rünnaku punkte toond on, ongi Kollo ja Santos. 1-5, teine 6, et jah, mõnes mõttes hea, mõnes mõttes natuke ootlik. Raid mulle ikka meeldib ja ma arvan pealtvaatajatele ka, kui sa räägid nendest numbrite keeles, et sa kõlad nagu selline vaese meie majandusanalüütik. Kes räägivad niimoodi, et ainult numbritest, aga sina paned teksti ka, et seal seltskonnas võib-olla läbi lööks, aga võrkpallis tipp tase. Aitäh! Aitäh sulle ka! Eermand ja Mattenit ikka otsivad keda muud keskelt. Timo lõmmus ja ikka on kinni. Blokiga lõppes ka tal see pidu. Praegu hakkab samamoodi, aga Timo ei ole kindlasti viimast sõna öelnud. Oi jaa, kaitse töötab kahu praegu blokki taga. Renato Santos paneb ära! Äge punkt siia kolmande keimi alguses. Et Timo nagu eelmise keimi lõpetas, nüüd alustas seda. Tartu õnneks julgestuses pall üles, lihtne pall Võrule. Kollo mitte tänasele endal omaselt lõi ka blokki, aga julgestus jälle koha peal ja Renato lõpetas esimese punkti vinge löögiga. Ja rahuaja mees, kes käis korra siin servimas ühe kindlasti eksis, ma mäletan. Ja päris hästi käes tegelikult isegi Lepikul. Ja tuleb pikk tõste ikka Timo Lõmmusele. Timo peab mängu saama nüüd. On paar viga teinud. Kollo! Oi, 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 kui ilus lükke see oli. No nii napitaks üle trossi praegu. Ja nüüd, ei, kui hästi viidaleb, taga nopib kõik asjad ära, mis Kollo sinna lükkab. Chansi, paipi kahule, milline otsus! Jah, Võru naudib, et mängivad hästi kaitses. Chansil muud väga üle jäänud viimases olukorras, kui mängida kõrge paip kahule. Kuna mehed olid edasi tagasi jooksnud päris mitu korda ja kahu on ülesannete kõrgusel, lööb palli maha, 2-0 Võrule. Ja kahu pani sellise mõirge maha, et parra, kui sinna praegu oleks mikrofoni pand, temast oleks saanud Screamo bändi solist, et mõirgas nagu isa lõvi. Ja päris paha viga tegelikult rahuajalt praegu, et nii-öelda momentum ja pinge oli Tartu poole peal, et palli maha ei saanud järjestikustel kordadel, aga rahuaja võttis abikäe ja pani servi võrku.
Ja Mattoni on mees servioone taga, kes vahetust ei vaja. Tuleb, on ja jalgjoonel ja ongi jalgjoonel. Ja super serv, aga joone viga servil. Jälle üks väga lihtne viga Tartu poole pealt ja lihtne punkt Võrule. Lippu kohtunik vehkis elu eest, et ikka kõik näeksid, aga rahvas juba pool sekundit enne röökis. Ja oli kindlalt üle jalg, ta kordusest näha. Ja Chansil on võimalus sama viga teha või ka mitte. Päris hea suuna peal, see naaber jääb sellele ette veel. Hästi, praegu Võru toob kaitses kõik asjad sisuliselt üles praegu, aga rünnakul ei saa just... Ma olen ka see raakli mees, mis vähem. Just räägin ja kahu ei saa kätte meeter kõrvama palli. Jah, et tuli blokist tegelikult päris suure kaarega tagasi, et oleks võinud proovida vähemalt julgestus mängida, aga väike kommunikatsiooni probleem seal oli ja Mart Naabrile järjekordne blokki juurde. Ja et jälle kahule liigad, eks siis kõik mäletama, kuidas ta blokki taga, et just ühe ära ka tassis, ega võrkpallis ongi keeruline, see pall võib igale poole minna, eriti blokist. Hästi käes Kollole ja oi! Pepper, no nüüd lähevad uksad nii, togarbuuse, pange kätte alla. Jah, et kui Tartu väljaartud esimene game tempost ei ole nüüd väga palju punkte saanud, siis Chansi otsustas tõesti Hepburnil anda ja kes virutas kogu jõust selle palli maha ja kindlasti väga maantemänguline punkt. See Mattoni pani samamoodi vastu, siin läheb duelliks, usu mind, siin läheb nende kahe mehe vahel veel ammiseks. See annab juurde aiga enesekindlust praegu ja Kollo näitab rahvasse. Siit tuleb ässa, elage kaasa ja parrus praegu pani rongi käima ja Bigpangal on natukene. Kui me tuletab meeldi, siis esimeses games Alar kasutus kohe ära 3-2 seisut aja. Praegu 5-2 Alar ei ole võtnud aega. Ei tea, jah, et tundub, et tegelikult oleks vaja Võru rütmi rikkuda, aga praegu ta veel seda ei otsusta. Vaatame, mis Kollo teise serviga teeb. Jaa, serv. Silja taha tõste ja lõmus paneb ära blokist vähe sellest auti, pani veel antenni ka see pall minema. Jah, väga hea löök, et tegi väikse pausi jälle lõhus, nagu ta liika kombeks on, vaatas, kus blokk on ja blokki äärmise käega audu, siis lõi palli blokist antenni, mis toob automaatselt punkti kohe enda võistkonnale. See on super mäng, mis siin praegu käib, see on super! Timo lõmus, kahul halb, ebaannastud vastu, võt Chansi tõstab ära, kahe käega kahu üle. Chansi juhatab taga vägesid, minge sinna poole. Vist mängist mehed kaitses asjad ümber vähe. Jah, et kui üldiselt Timo vastu jääb Renato nii-öelda kahe tema vastu blokki, siis praegu oli väike segadus Kahu ja Renato vahel, aga blokk isenest oli ees. Tamur lihtsalt korralik rünnak blokkist auti. Ja lõmus. Oi, kuidas ta tahab. Jalg ideaalselt tabatud pakk. Võiks olla kaugus hüppaja. Robin Kahu, mees, kellel on selja peal viivad. Robin Ingel Kahu lendab ja teeb ära praegu. Ja ilusa kõrguse pealt Sirakovsi blokkis pall auti, et ei olnud väga lihtne rünnaku, kuna on korralik kahene blokk ees, aga päris osavalt lahendatud. Hepburn, oi kui hea serv. Halvasti käes, väga hea serv oli praegu. Ja nüüd teeb ära kolmese blokki vastu kavalusega praegu. Täiesti tegelikult ükkas mööda pallist, lihtsalt õnne oli väga Tartu poole peal praegu, et jah, see blokk oli nii kõrge, Tamuri rünnak tuli vaevu üle võrgud rossi, aga lõppe ja kõike ja Tartu poolele punkt neile. Naaber, mees, kes võiks sepistada, oli auti minema, see ei saagi teada, kahu selle ära võttis ja kahu uuesti. Ja pall on mängus, peab üle lööma, praegu Vidale teeb seda. Ja blokk võrguse. Oi, kes see nüüd oli? Jah, vahet ei ole kokkuvõttes, kes see oli, aga super võitlus Tartul, et Timo läks tegelikult tooma sellist palli, uskumatud näivad palli ära kaitses, et kui me vaatame seda, Eerma sai palli kätte, Timo oli väljakust väljas juba ja keegi maandudes võrgus oli, aga mäng läheb juba edasi, Renato ründab, korralik blokk ees. Siin toimub ühes sekundis rohkem kui sekundisse mahub. Oi, lepp, alt tõste. Ülevalt tõsta ei saa kolme sees mõistagi. Ja on, mehed on pikali, pall on maas, fännid on püsti. Täpselt see, mida me sellelt mängult tahame saada, sõbrad. Jah, tõesti, et see, mida me eeldasime, et see viies mäng meile toob, siia maani vähemalt on toonud, et täitsa kompromissitu võitlemine kõikide pallide nimel
ja päris heal tasemel võrkpalli näeme. Viida läheb ka parem selle kohtuniku posti suunas ennast salgavalt. Me teame, et seda posti on silitanud Chansi. Just eelmine game käis seal lepp seda posti silitamas rusikaga. See on päris armas posti mängijatele. Oi, pikk vahe! 4-5 meetri pealt lükkab Eerma. Aga pall on mängus ja nüüd lööb ära Sirjakovs. Ja et proovib Eerma hästi palju tempot mängida, aga ilmselgelt nüüd seppa käsk oma meestele jälgida kahe mehega tempot, mida väga tihti ei tehta, et praegu sel hetkel Big Bang Tartu temporündajatel on keeruline rünnakul punkte tuua. Ja Sirjakovs, mees, kes ära noppis just ühe marjakese siin Parruse korvist, paneb enam vähem servi isegi, rahuoja ei saa oma kõrguse pealt lasta. Mättoni paneb kinni rahuoja praegu. Kas paneb veel? Ei pane. Sirjakov, see lööb auti! Võrule meeldib. Tartule peab pigem mitte. Ja tehniline time out. Läheme pausile. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme tagasi Võru spordihoones, kus käimas Eesti meistrivõistluste poolfinaalseeria viies mäng. Parrus Võru ja Big Bang Tartu vahel. Võru juhtimas 8-7. Servioone taga Robin Kahu, et on hästi tasavägine mäng, piikad pallivahetused, midagi igale võrkpalli sõbrale. Ja Robin Kahu. Ja serv võrku, punkt Tartuli juurde 8-8. Tartu poolelt servima Tamur Viidalep. On siuka otsiv keimi algus olnud, Võru sai paari punktilise edu, Tartu tuli järgi. Mõlemad võistkonnad näitavad head kaitsemängu. Ja vastuvõtt Võru poole pealt, aga rahuoja keerab palli auti. Chansil varianti olnud kuhugi mujale tõsta. Pall vastuvõtt oli nii võrgu peal, aga rahuojal tegelikult ajastus väga korralik, aga keeras natuke üle ja tegelikult ikkagi lihtne punkt Tartule juurde. Just, nägi ka rahuoja. Kõrgus oli hea, pani hea auti selle. Ja Tamur Viidalep, mees, kes on hästi mänginud siia maani. Siin peavad kõik mehed hästi mängima, et seda võitu koju tooma. Ja täpselt sama teed praegu, mängib hästi Kristo Kollo. Jah, jällegi vastuvõtt väga võrgu peal. Seekord Chansi saab kahe käega tõsta. Suudab tõsta selle tsooni 4, kus Kristo Kollo lööb Aleksander Eerma vastu. 1-1 vastu ja see talle raskusi ei valmista. Ja rahuoja siis, ütleme, üks eksimus all, küll mitte servil, aga rünnakul. Vaatame, kas see mees murdis ka. Planeerim serv. Viie peale, klassika. Mättoni on kinni, aga pall on mängus. Lõõmus kahe käega hüppelt. Mida me näeme siin? Kristo Kollo ei jää. Viidale virmsat moodi. Jaa! Kaks puudet! Anna andeks Joel, aga... Ma tean, mis sa võtta tahad. See on päris nali tegelikult, mis siin toimub. Kaitsepall, super kaitse tuuaks ülesse. Tõste, okei, ei ole ideaalselt puhas, aga seda ei soorita ka sidemängija. Vaatame kordus. Pall võib-olla natuke ene keerleb. Ja me vilistame kaks puudet sellest. Läheb mäng edasi. Ja ma olen nõus, miks sellist mängu ilu ära võtta, kui see nagu sisuliselt ei muuda midagi. Kollo! Hästi, praegu teid. Oi, see oli ilus koostöö. Kristo Kollo ja nipale pära on veel Tartu blokk võrgus ka.
ja ei ole enam sooja palju, hoitub pall, ei keerle midagi õhus, pall on maas, keerleb vastu seina. Ja Tartu peab leidma, kui ta tahab finaali minna, mingi rohu Kristo Kollo diagonaal rünnete vastu. Ja seda rohtu hakkab otsima Alar Rikberg time outil, kuulame. Kuulame nüüd. Kollo high ball, triple block, and we go. We don't think, maybe I don't arrive. No, we go, we play triple block diagonal system. He's passing, doesn't matter. And aggressive over, don't give him bad touch, don't fly. One against one, everything quick straight diagonal. Let's make the risk. Tundub, et tehakse taktikaline muutus, et kui siiamaani Kollo vastu taktika kaks blokki isegi kõrgetel pallidel, siis nüüd kõrge palliga kolmene blokk, diagonaalisüsteem. See süsteem siis on nii-öelda nii blokki kui kaitse mõttes, et kõik mehed teavad, kus nad peavad kaitses seisma, kus peab blokk olema. Et vaatame, kas see on see, mis muudab natuke seda Kollo praegust efektiivsust või mitte. Rahulojal samad suunad. Ja Sirja Kops on kinni, oi, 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 oi. Siin teevad juba mingi tantsuluigutus oma vahel Oliver Lüütsepi, Kristo Kollo, tundub, et see oli kokku lepitud. Ja, et Sirja Kops läks väga riskeerivalt alla lööma. Kollo oli valmis seal, käed ilusti üle võrgu ja nagu öeldakse Monster Block. Kui palju on praegu on sellist efektseid punkte mõlemalt poolt tegelikult? Seda on nagu nauditav vaadata rahu ajalt. Jaa, serv, põhimõtteliselt tässä on. Ja sealt ei... Pall mängus kõik õige. Aga ja lõppea kõik ja selles mõttes Võru poolt vaadats. Vaatame, kas see kordus meile midagi näitab, aga igatahes Võru mehed olid väga veendunud, et see pall tuli teispoolt antenni. Ja nurk on tegelikult meil vaatamiseks siin kordust, kui Alar Rikberg võttis time outit, kõik õige. Ja tuligi teise poolt, jah? Ei, mulle tundus, et kõik oli õige. Et ei tulnud teise poolt? Jah, et tuli võibolla natuke üle antenni, aga noh, siuke väga keeruline kohtunik, kui midagi näha. Kuulame Alarit. Closing. Then this is not the way we play. We need to follow. And we need to search in the difficult moments, first and last hand. They are arriving too good. They are always with double block. Search for the angles, take some risks in attack, but don't close, please, okay? Nii ka inimesed, et Rikbergid, lepime kokku niimoodi, et üks Rikberg räägib korraga. Väga keeruline. Ema on meid selliseks sünnitanud, et me mõlemad tahame rääkida. Anname andeks rohkem seda juhtu rahuaja servioone taga. Ikka viie pealt viie peale. On ka õnnestunud seal, aga praegu liht. Oi, oi, oi. Täiesti hullu maja, mis siin toimub. Blokkiga võetakse üks haaval lihtsalt Tartu skalp ära. Aga seis 1-1, 14-9. Oi, Rait, aita leida sõnu praegu. Ja Timo ei kuulanud, mis Alar rääkis, et otsime blokki äärt, et ärme lööme siin otsa sisse. Timo seda just tegigi. Ja Timo saab... Teise katse, oi kuidas Renato Santos tassib ära, ranna volle hõngu siin oli ja nüüd Mattoni ei jäta mingit variantigi. Ja rahuaja küll väidab, et tõi jalaga palli üles, aga üks väga väheseid temporündaja punkte peal esimest keimi Tartu poole peal, et Võru jälgib neid päris hästi. Ei, pall oli ikkagi täiesti maas ja punkt Tartule. Ja vaatame, Mattoni. Ja serv, 4 meetri pealt tõste, Kollo ja paneb ära. Irma tõmbab käed ära, aga Kollo paneb otse üle kohe. Ja see on tegelikult Tartu taktika olnud ka mõnel eelneval korral, et kui Kollol on siuke super tõste, see ei ole siis nagu kõrge kiire vahepealne, et ta läheb neid käsi otsima, et võtame käed ära, aga seekord Kollo seda nägi ja saab põhimõtteliselt tüüha võrgu pealt tüüa. Ja siin samas saalis ma olen näinud, et see kaadab eelmal vilja ka. Jaa. Et tõmbab ära ja Kollo lööbki auti. Chansi tõste, Lepp ülalt tõste, Kollo. Kollo on hästi mänginud siia maani ja tõmbab Brafos ka käima. Ja nüüd paneb üle blokki. Ja Timol on täiesti cool koos, et mida teha. Aga meie lähme time out ja meie lähme pausile.
Kronimet , toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu . Tartu Mill , Eesti veski aastast 1885 . palli aitab üle võrgu tõsta Rademar . meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest . võrkpalli edulugu toetab Coop Pank . Unibet , mängijatelt mängijatele . Kronimet , toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu . ja tagasi oleme , asi on lihtne , sõbrad . kui te olete mehaanikaga kursis , siis on mootor praegu Tartul , kus on 6 silindrit ja nendest üks , millele peale kirjutatud Timo Lõmmus , hetkel ei tööta . aga Parrusel kõik 6 töötavad ja mäng käib . Lepp on täpselt seal , kus peab olema , pikk tõste , Chassi saab lüüa . ei saa , Chassi uuesti tõste . Võrk liigub , kõik mehed liiguvad , siin ei saa varsti enam mitte midagi aru . oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi . jah , ja kohtunik , olles eelmise siukse kahtlase tõste Tartu poolt ära vilistanud , siis Chansi ka pigem siuke , noh , kahe puute hõngu oli , seekord otsustas mitte teha . aga jah , kui sa silindritest räägid , siis sealpool tõrgub rohkem kui üks . Nüüd on juba mitu potti seisma . praegu seal 6 , need kõik tõrguvad ja on vaja kiiresti muutus , kui Tartu tahab seda mängu päästa . ja tuleb Veermaalt selja taha Širjakovs . võiks tassima hakata küll , kui mitte varem ei tulnud , siis nüüd võiks hakata tulema küll Tartu veskile see vesi sobiks . jah , ja tegelikult korralik liigutus nüüd , et ilma suurema riskita läks lihtsalt lööma ülesse kätesse plokki õige koha peale , plokist out'i . ja Veermaa . Päris hea serv , Kollol hästi käes , Chansi , kuhu otsib , ikka Santos ja pall on maas , kahe ploki vahelt ära vajutab . võimas . Santos tegelikult ei ole väga palju see game saanud , et Kristo Kollo ainuisikuliselt on toitnud kõik rasked pallid , kiired on siiamaani temale läinud . nüüd Chansi kindlasti hakkab Renatole ka rohkem andma , kuna ta on eesliinis . no seda game'i praegu Tartul selle mängu pealt on juba päris raske ära võtta . ja et ei tea , mis peaks juhtuma ja vaadates praegu Võru enesekindlust , pigem keeruline . Kollo serv oli ka pakatas enesekindlusest ja muidugi need blokid , ma ei tea , ma tahaks näha seda statistika leida juba , kui palju Võru blokipunkte on , et see on päris hea , mis siit game'ist tulema hakkab . ja ega Võru blokke ju tekitavad Big Pank Tartu rünnakud , et nad löövad alla , silmad kinni , võtavad täiesti tarbetuid riske , et loomulikult blokk on korralik , aga Tartu on nagu peatakana praegu . aga mina arvan , Tartu ei ole viimast sõna öelnud , et ma ei usu , et Timo Lõmmus lõpuni halb on selles game'is . Kristo Kolla praegu on näiteks . jah , ei , ma ei taha oma oraaklit mängida , aga see game on läbi , et pigem tuleb mõelda järgmise peale ja Tartu esmane eesmärk järgmises game'is , kuidas viia see mäng viiendasse game'i . Timo Lõmmus servi joone taga . sündinud 30. mail 2001 , varsti on sünnipäev oodata , see oleks ju päris hea , kui kingitus siit . aga Renato ei lase seda sünnipäeva pidada . ägeda kõrguse pealt ja Mart küll oli jõudmas sinna , vaatame kordust nüüd , aga jah , see kõrgus , kui Mart ei jõua õigel ajal , jõuab küll käed üle panna , aga see kõrgus , millega Renato lööb , et sellest jääb väheks ka kõige pikemal mehel siin liigas . ja Hepburn on ka hea servi panna , aga no nüüd nagu ikka , nii kui ütlen , nii tuleb . Läheb ise madalaks , et on mees tänase mängu jooksul vahetanud planeerivalt hüppelt servi vastu korduvalt ümber , et võib-olla seda head rütmi ei ole , aga tõsiasi on see , et seis 13-20 ja Tartul seil vastu seina . Chansi , pikk tõste Kahule , Kahu on kõrgel ja ühese ploki vastu , Širjakovsi vastu , paneb ära ja tõmbab kohe peo käima , Parruse lipud lendavad ka laias kaares üle rahva . ja Võru naudib praegu mängu , et kõik tuleb välja . tegelikult see serv oli väga korralik , Kahu , kes ei ole
servi vastuvõtul kõige parem, sa ideaalselt palli kätte, tõste endale üks-ühe vastu ilusti pall maha. Ja Santos, mees, kes on siin päris nüüd lõpus leidnud küll ennast võib öelda, paneb hea servi. Ja Vidale paneb ära, Tamur. Mees, kes ka kurra oli täitsa kadunud minu meelest, ei näinud nüüd viimasele. Ja kogu see game tegelikult, Big Bang Tartu võistkond nüüd natuke ärkasid, mis järgmist game'i mõeldes on väga hea, aga suurepärane tõste eelmalt praegu, et üks-ühe vastu Tamur, Shansiga ja Tamur suudab selle ära lahendada. Sirjakovs. Üle trossi kerib. Shansi, Renato on kinni. Tartu paneb imelise bloki praegu, seda oli vaja Tartule. Kokkuvõttes ebaoluline see punkt, aga jah, et Santos kinni saadakse tegelikult heast vastuvõtust tõste, Tamuri ajastus väga hea, et kõrgustal võibolla ei ole nii kõrgel, kui on Timo Lõhmusel või kellelgi teisel, aga kui käed on korras, Renato natuke kaotab kõrgust, siis blokk ongi tõsi asi. Sirjakov, Stubel 2. Esimene läks trossi ripsest, aga nüüd eksib, et eks see näitab seda, et ei ole praegu sellisel seisul seda sisu mees olemas. Ja seis on keeruline. Nüüd tulebki mõelda, nagu mitu korda on öeldud, järgmise game'i peale saada mõni õnnestumine siit game'i lõppu. Ja Robin Kahu, ütleme siis Kahur Erriga kõrgelt, päris hea serve Eerma Mätjonile, õigustatult, Mätjoni on hästi mänginud siia maani. Kollo ja kolmesest nüüd on kinni. Ei ole! Aga jah, tundub, et kas vilistati võrku, blokk ja nii ongi. Mätheni ainuisikuliselt võrgu viga. Aga mis on hea Alari, see kõrge palli taktika toimis. Kolmene blokk ees. Ja Mätheni alla tulles näoga võrgus kordusest väga hästi näha, et pall oli veel mängus. Punkt Võrule ja kohtunikul oli õigus. Ja siit tunded juba vaikselt üle keevad. Eerma küsis on positsiooni ka, kus ma asun, et teise kohtuniku käest. Nii kogend mängu me võiks juba ju teada, aga näed, emotsioonid on need. Oi, Robin Kahu tõmbab sae käima, ei tõmba. Ja 24-15, esimene game pall Võrule. Alar Rikberg veel teeb vahetuse, võtab Timo pingile ja tuleb Kristjan Unt mängima. Kas see nüüd vastuvõttu vahetus või? Peab pigem eesmärki sellel vahetusel ei ole. Game on läinud korraks Timo puhkama, asjad üle järele mõtlema, et järgmine game olla mehe eest väljas. Lepikul on raske seal. Vidale paneb ära ja ongi kinni. Ongi kinni, jälle see blokki, viimane blokki punkt näitab ära, kuidas see game tuli ka. Nõus, oli blokki game Võru poole pealt, pluss Kollo korralikud rünnakud. Ja oleme õige pea tagasi, vaadake seni reklaame, head sõbrad. Kroonimäng, toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Big Bank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2.
Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tegelikult, kui sinu kõrval istub Rait Rikberg, siis kogu austuse juures ja Eesti rahvas vabandades ma kasutan, võtan 2 sekundit ja teen sinuga hea sõber selfie. Soovib. Nii, klõps tehtud. Nii-öelda võrukeeli lõustaraamatuhe, ta üles lätt, kes tahto kaes, kes ei tahto ei kae. Okei, okei. Aga Rait, sõna sulle, räägi kõige numbrit, olulisem number, kolmandas geimis Tartu rünnaku protsent 28, ehk siis selle geimiga, sellise numbriga võita võimalik ei ole ja Tartu on teinud ka vahetuse. Ja vahetus muudab mängu päris palju. Platsilt on ära võetud Sirjakovs. Sirjakovsi asemele Teagos tavapärane tempo ründaja Mätheni siin päid tema asemele temposse. Ehk siis diagonaal rünnaku vahetus, kuna pingilt ei ole võtta võrdväärset vahetust, lükatakse üks tempo ründajates Teagosse, ehk siis viimane õlekõrs. Ega siin rohkem midagi teha Alaril ei ole, et mängu muuta. Kui me kiitsime Võru blokki kolmas game, hüppan kõrvale kohe teemas, siis nelineid oli, rünnaku protsent korralik 48, vastuvõtu protsent veel korralik 69. Aga neljas game algab, Aleksander Eerma, serv mängu. Hästi praegu jälle seal nüüd, oli see Timo Lõhmus, jah? Timo Lõhmus, jah, aga Timo Lõhmusel oli lihtsalt tiile vaja täppanna, töö tegi ära Eerma serv või siis Robin Kaho. Väga, väga, noh, kuidas ma ütlen, lohakas vastuvõt, et ega seal midagi rasket ei ole. Lühike serv, lihtsalt vaja enda pool üles mängida. Ja Eerma serv planeerivad paneme ja Kahul on enam väga siin päris hea tõste Renato peale ja hakkab pihta. Hakkab pihta see Võru rong jälle käima. Aga näed, mis nüüd juhtus, et Päid, kes on terve mängu pingil istunud, ei tea, kuhu tõste läheb. Et tegelikult ta võiks ju teada, et Santos on see, kes palli saab. Teeb sammu valele poole, Santos 1-1 vastu. Probleeme ei ole. Päid on siin pannud blokke Võrule niimoodi, et halb hakkab. Et vaatame, kas hakkab Võrule halb ka Päidi blokkides täna. Mattoni on nurga ründaja. Tempo ründaja. Nüüd tuli Teagosse. Sa tegelesid muu asjaga, ma rääkisin ära. Sa ei kuulagi mind. Sirjakovs välja, Mattoni tempos Teagosse, Päid tema asemele temposse. Ehk siis taktikaline muutus Tartus. Selge. Vabandust. Ei ole midagi. Ja nüüd lööb siukese nurgaga palli maha. Päris muljet avaldab. See meenutab mulle Pärnu. Ja Lõhmus paneb ässa. Aga see meenutab Pärnus ka vaata Tom Svants, kui siis seda mängu vaatasid, oli samamoodi ju. Jah, ja tegelikult meil Eesti koondisest väga-väga pikalt mängid Ardo Kreek on mänginud Teago kohta. Nad on füüsiliselt head, löövad kõrgelt, et ja samamoodi ka Timo Tammeva mängis ju pool koondisooaega diagonaal ründajal. Et see midagi nagu siukest vau, uut ei ole, aga ikkagi julge käik ja vähemalt game algus on seedu toonud. Ja 3-1 Tartule praegu see kaalukauss kaldu on. Timo ikka läheb vajutama, hästi mängib see mees, mitte midagi halba ei ole öelda. Renato kahe käega üle, lepikul käes. Kas läheb Mättenile? Läheb. Läheb Mättenile, Mätteni keerab auti praegu.
saab statistikas ühe errori kirja praegu. Ja tegelikult paha viga, et Võru oli normaalse surve all tõstet üles, siis saanud kahe käega sööt üle, ilusti pall Tartul käes. Aga jah, keeras täielikult või pallist mööda ja keeras liiga palju pall auti. Chance. Vaatame, on ka huvitav, et serve mees teinud. Ja otsib Viidaleppa. Viidaleppa on ideaalne vastuvõtt. Oppa! Ja Mattoni ülevalt ladast auti ühese blokki vastu, mis rünnata sai. Ikkagi ja vaatame korgust, et tundub, et Kollo käte vahelt, et ega ta väga kõrgelt ei löönud. Kollo oli valmis, küll Hepburn jäi keskele kinni päidi juurde. Vaatame kordust. Ja, seal Hepburnil vahe läks nii pikaks juba, et Hepburnil poolt šanssigi seal kohale jõuda. Ja Kollo natuke lasi käed laiali ja lendas see pall käte vahelt, aga nüüd on väike segadus pallidega, päid saab oma palli kätte ja see huvitava servitehnikaga mees on, vaatame kas see õnnestub. Huvitav serv, aga väga edukas, väga edukas. Ja Varrus saab punkti, siit turgalt ei saab aru. Blokk väga ebakorrektne Viidaleppal naabril, meestel küll nägu nalja täis, aga tegelikult väga siuke, no, ütleme lohakas viga sellise tähtsusega mängus. Just, et huvitav, et naabril nii kaugel kõrgust oli. Ja Kristo Kollo, pikalt mees keskendub, palju nõus, tuleb serv. Ei ole maailma kõige tugevam, lõmmusel hästi käes, Mattoni lööb trossi. Isegi vist nõustuks sellega. Usku, ei, kindlasti mitte. Ja. Seal ei ole isegi küsimus. Pall läks mulle tundus kõigepealt üldse kätes trossi või vastupidi, aga see oli kindlalt blokki puude, kohtunikult väike viga. Aga õnneks on see mängu game algus ja noh, ütleme Big Bang Tartu fännidel ei ole väga suurt põhjust muretseda. Ma arvan, et päris paljud fännid on päris kurjad selle vile peale, sest Tartule just kui palju liiga on tehtud, aga mis see tõsi on, seda saab kordusest vaadata. Viidalepp. Ja Lepik õige otsus tundis, et sisse läheb. Opa! No on kõik variantid varamus olemas. Pushball, täpselt, et nägi, et korralik kahene blokk on ees, aga jäeti talle piir lahti. Ei julgenud enam lüüa piiri, sest eelmise keeras üle, lükkas pushballi, Lepp liiga kaugel kaitses, kätte ei saa, punkt Tartule. Ja Mattoni ilusa pushballi vari, vaatame, kas tuleb ka imeline serv. Oi, kuidas seda Mattoni mängu vaja siin Big Panga praegu. Renato, on võimas mees praegu. No. Ja mängite hästi kiirelt talle seekord. Ja kiire tõste eelis on see, et keskblokkeerija ei jõua ilusti juurde. Jääb seal meetrine või väiksem, aga mingi vahe kahe blokki vahelt jääb. Ja seda ka Santos ära kasutas. Ja see on hea, et statistidest ikka päris kolm mees kogu aeg saavad. Ja need punktid meeldivad küll Võrule praegu. Ja, et Mart Naaber magas maha praegu. Kindlasti on see plaan, et lühikese servi võtab tema vastu, mitte Tamur Viidalepp sealt tagant. Pall läks võrgu peale, Eerma üritas päästa, rahuoja oli valmis ja saab blokki punkti. Nüüd Eerma karjub sõna otsus mõttes hääle paelab puruks, et saada lappi, et Parruse lapitüdruk selles mõttes võiks natukene hoolsam olla, olen nõus. Jah, aga möll on siin kõva, et meiegi teine teist väga hästi ei kuule, mis siis veel mängijad platsi peal. No jah, aga see on sama, et you had only one job, nagu öeldakse. Nõus. Nii, Lepikul käes, väga hea vastuvõtt Lepikut, Mattoni ja paneb konkreetse kuuli. Ja vastus küsimusele, kas mees suudab tagantinnist lüüa, on siin ees, et täiesti Renato võimel, noh, sarnane löök, et mehel on ka võimu päris palju ilusa, tugeva laksu ja Võru kaitses seda palli kätte ei saa. Ja Viidale teeb oma põrgatused ära, palju nõus, vaatame, korralik swing, ei ole, ei tea, noh, kõige kõrgem löök, aga midagi seal tuleb. Kahu nüüd on blokkis kinni, saab teise võimaluse, saabki. Kahu lükkab üle blokki, Mart Naaber sinna juuratub. Pik tõste nurka, Timo Lõmmus, samamoodi üle blokki. Ja on maas, Tartule punkt kirja. Ja, et Timo ka peabki võibolla natuke kõrgemaid mängima, et see kiirus ei ole nii oluline vahest, et nüüd sai oma kõrguse pealt lüüa ja puhtalt üle rahuoja. Et see eelmist keimi, kui me meenutame, kui ta blokki päris mitmel korral kinni ei, siis tõste kipub vahest madalaks jääma. Ja rääkisid Eerma hääle vahetest. Ma arvan, et kui see viiendasse keimise kohtumi läheb, siis see endal ka heli tuleb perega pooleks välja suust. Ainult Eerma jõudub blokki.
Ja jäi natukene hiljaks auk sisse, et Paip on täna Võrul töötanud mõned korrad. See on küll kõrge, Kollo tuleb, ütleme, siuke üks ja üks ja üks blokis, leiab blokki vahe, toob väga vajaliku punkti Parrus Võrule. Tundub, et see oleks korralikult sees ka olnud, et kui Eerva poleks läinud ka, ei tea. Nii, lõõmus. Mart Aabrile üle kassa lükatakse juba palle seal. Ja nüüd on Mart Aaber, lükkab ära, ise paab blokki otsa ja tuleb meestega kokku ja löövad rusikad kokku. Ja tuleb teine time out. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutusta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Head vaatajad tagasi oleme, see möll siin saalis on meeletu, soovitan alati tulla sporti vaatama koha peale, kuigi ma ütlen, et siin on kõik kohad täis. Au Parruse fännidele ja au loomulikult ka Tartu fännidele, kes te kohal olete tulnud, et kõik olete alati oodatud. Aga nüüd mängu juurde. Ja Viidale peksis kaitse kohaga. Kau lööb päris palju kõrgeid palle. Äärmise blokki pealt, kõrguse pealt. Kuuepealne mängija peaks liikuma kuue vahele, kuna blokki puude näed tuleb täpselt sinna. Tamur jäi väljaku keskele, seda palli kätte ei saanud. Kahu ise servi joone taga. Ja vaatab, mida Kahu nüüd korraldab. License to kill. Ja nii on Viidalepal muidugi 110% käesse vastu. Mattoni paneb ära. Ja võibolla oleks rünnak auti läinud, olis päris pikk, aga Lepp seda, ütleme siis, arvata ei jõudnud, proovis kaitses mängida tema puutest pall auti, aga igatahes on õigustanud Mäteni Teago kohale minek. Seda näitab ja. Seis. Ja Eerma numbriga 1202. Oi. Kristo Kollo lihtsalt lükkab palli kahe blokki vahelt ja läheb teedi oma. Ega Mätenil kerge ei ole minna diagonaali koha peale. Okei, rünnak rünnakuks, aga just blokki koht, et praegu ka lendas peaaegu antenni taha. Kogu väljaku keskpaik oli vaba ja Kollo kogenud mehena seda nägi. Ja Matjas Rahuaja. Vaatame Lepikul. Tegelikult on hästi käes. Ei saa öelda midagi. Tartul vastuvõtt on olemas ja kui vastuvõtt on käes, siis saab teha sellist asja, nagu te praegu räägite. Ja kui me kolmanda game'i paberit näitab, vaatame, siis 38. Kindlasti nad on see game parandanud oma vastuvõttu. Saab mängida kiiremini, saab mängida paremini. Ja Võru numbrit näitab 69 eelmine game. Muljat avaldab number. Ja et kui 7% võtab vastu, siis oi. Timo, mis see nüüd oli? Ikka juhtub võrkpallis, aga kas Timo lõõmusel ka juhtub? No juhtub nagu näeme. Ja huvitav on see, et pärast väga ägedat ja edukat rünnakut, siuke serv ots, aga mäng läheb edasi, 10-10, neljas game, tõotab tulla tasavägine game. Aga Timo läks praegu sinna võrgu ette otsima vist enne. Ja lühikest panema. Viidale paneb ära ja on sees. Ja kogu Võru, ma arvan, nii võistkond kui ka fännid arvasid, et pall on audis. Piirikohtunik käib mul meeste taha, ma ei näidanud, mis ta näitas, vaatame kordust. Piiri peal. Ütleb piiri peal. Ja sina ütled out, mina ütlen sees Tartu mehena. Ei, ma olen nõus sees pall, jah. Ma olen mõlema poolt, ma olen spordi poolt. Lepal hästi käes, selja taha tõsta, kes seal ikka muu on kui Kristo Kollo, pall on mängus. Pik tõsta Renatole, Renato blokki lammast ära. Brasiilias toodud täht praegu teeb asjad ära. Ja on kindlasti ülesannete kõrgusel, et siuke super tõste, mitte väga kõrge, korralik kahene blokk ees. Ei lähe palli alla lööma, proovib otsida blokki käsi, õnnestus, punkt Võrule. Ja mees, kes praegu sõrjuvale, Kristo Kollo on nimi, kes veel ei tea, tehke selgeks.
väga head mängu teid täna, ma ütlen. Ja korralik serv ka. Eermat selja taha, Mattonit otsib ja Mattonit, no tegelikult teeb rünnakul kõik ära 100% sisuliselt. Ja üks kehva viga, üks kohtuniku viga, ülejäänud rünnakud väga resultatiivselt mängib. Praegu ka, et ei läinud lööma sinna blokki keskele, otsis kahu äärmist kätt, kus see pall võib üks kõik kuhu põrgata. Bigbank Tartu õnneks, kui põrgas blokkist auti. Ja Mattoni on äge mängija. Ei ole midagi öelda. Kollol ei ole ideaalselt käes. Sealt mõned nurgad kadusid ära. Ja Renato kahe blokki vahel. Mart Aaber hoiab ka peaga, tüütega peas kinni, et mis moodi. Vahest on selline päev lihtsalt, et võibolla Mart ei teinud midagi valesti. Oli õiges kohas. Pall lihtsalt tema käte vahelt. Et see on frustreeriv tempo ründajale. See on ju tema töö, nagu nimigi ütleb. Tempo, ehk siis blokeerida, aga seekord see ei õnnestunud. Pipe. Oi, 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 pipe teevad ja kui ilus see pipe oli. Ma olen siin kui nõus praegu, see on Tartul ilusam, no, midagi ei ole teha. Ja eriti Timoga on seda hea mängida, sest ta on kõrgel ja ta hüppab hästi edasi. Et kui ta 3 meetri tagant peab tõukama, siis tegelikult see rünnaku koht on kõvasti eespool. Ja lüüa põrgu pealt ka rünnates. Just vabandust, et segas. Ma küsin su käest, millal viimati Tartu pipe tegi siin? Ma võiks rohkem teha. Ja täna ühe korra tegid õnnestus ka, aga ja sul on õigus, vähe teevad. Ehk pipe'id on 2-2 praegu. Täpselt. Chansi ennast salgavalt paneb ära. Renato annab lihtsalt üle. Seal ei olnudki veranti, see kolmas pall oli. Mattoni ja nüüd! Nii kui meest rääkisime, kiitsime, juhtus ikka see, mis meie kommentaariumis juhtub. Asjad hakkavad liikuma vastas suunas. Ja praegu eksis natuke Eerma ka, et see tõste oli liiga madal talle taha liini. Kordusest näeme kõrguse pealt lõia ei saanud. Ta ei saanud isegi õigesti üles hüpata, et jäi pall madalaks. Kahul käed korralikult, see ei vähenda tema head blokki. Ja Renato Servione taga on praegu väga head mängu teinud, vaatame. Lill selgelt läheb kõvasti hüppelt lööma ja auti paneb. Tartule sobib. 4-3. Ja kui eelmisest punktist veel rääkida, siis tegelikult Tartu hea blokk. Kollo pääste, Chansi järgi, liitne pall Tartule. Tegelikult peaks olema 1-2-3 on ju, üks punkt juures. Aga seda juhtud ja see natukene muserdab, frustreerib, et on rasked hetked. Ja Renato, oi Vidale, paneb siin korralikult hullu. Ja pall on mängus, lõõmus, kolmese blokki vastu, lööb ära praegu üle. Pall on mängus endiselt, Kollo, pipe'i ja lööb võrku, tundub. Ei, see oli ikkagi blokk, et Timo oli õige koha peal. Küll hästi madalalt lõi Kollo, oli siuke kaitse pipe, mis tegelikult ei ole paha. Mees, kes saab hooga peale tulla. Timo käed õige koha peal, tema kätest võrgu kaudu, pall võru poolele ja väga magus punkt Bigbank Tartule. Väga, väga äge, mis siin toimub. Mart Naaber ka paneb hea servi. Viidale, oi kui raske, sealt on midagi teha. Ja punkt Tartule. Ja teeme teenilise time-outi. Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Mart Naaber servione taga 212 sentimeetrit puhas võrkpallurit. Vaadake seda ilusat sooritust, milline planeeriv serv. Kõrgklass.
ja Renato Santos eksib ja Mart Naabri mees, kes just servist on ka sõrm taeva poole. Näha on kõik mehed rõõmustavad, kõigile kõik on nagu hingestatud asja juures, seda on äge vaadata. Ja kogu see seeri on olnud täpselt samasugune, üles alla, üles alla. Kord Võru mängib super võrkpalli, siis Tartu täpselt samamoodi ka see viimane mäng, et 17-13 Tartu juhi. Ja praegu on liikumus küll Rait selles suunas, nagu sa ennustasid, et viies kohtumine viie game peal läheb. Vaatame. Enne peab siin Mattoni mõned pallid maa lööma, aga praegu ta seda ei tee. Ja vahepeal Võru poolelt ka vahetus Jakobson mängu. Renato välja tõsted ilmselgelt, siis lähevad kahul, et tagaliinis Jakobson kõige austus juures kindlasti ole nii võimas, aga hea, Mäteni praegu kahesse blokki kinni jäi ja punkt Võrule. Robin Kahu, mees just, kes röötis välja suunas, andis välja kõik, mis tuli. Paneb ka servil hästi. Kahu on hästi mängima saanud, seda on ilus vaadata. Ativa Lõmmus, no see mees mängib kogu aeg hästi. Jah, aga vaidlen vastu, et eelmised keimid ikkagi Timo oli oma halevari. Nüüd selles keimis kuidagi ta leiab jälle enda õige hoo ja õige kõrguse. Ja on olnud ka see viimane rünnak väga-väga kõrgelt kõvasti, et kaitses Lepp täiesti võimetu. Aga Rait, sa oled nõus, kui Timo selle mängu nüüd ära teeb, siis ei mäleta seda jama keegi. Muidugi, nõus. Meius jälle mängu kahu asemel vastu võttu tugevdama. Eerma, oi, ossa pois, milline kõks ette. Päris hea isegi oli see. Ja Kollo paneb ära. Mattoni ei suuda blokis praegu Kollot üksida sulustada. Ja Kollo ongi nii kõrge klassiga mängija, et teda ongi raske üksi sulustada. Ta näeb blokki. Tal ei ole seda kõrgust, mis kui sa vaatad Timo, Renatot, Mattenit, aga ta näeb blokki, ta suudab blokki. Vahelt blokki kõrvalt pallid minema lüüa ja suudab seda väga efektiivselt täna. Just. Ja rahuoja. Lepikul on käes, Eerma saab tõsta. Ikka selja taha kirib Timo Lõmmus praegu. No mees on omas maalas ikka normaalne. Normaalne vanane, mitte midagi pole. Müstika see viimane löök praegu. Hepburn ka naerab ainult ja laiutab käsi. Mees on kohal. Mees teab, kuhu tõste läheb. Aga lihtsalt lüüakse puhtalt üle see pall. Vaatame kordust, et see kõrgus müstiline. Isegi mitte natuke üle, vaid pool meetrit üle blokki. Ja kindlalt sees pall ka. Oleks olnud. Nii, Kollo kolmese blokki vastu. Chansi teeb head tööd kaitses. Kollo uuesti kolmese vastu. Antenni tagant aitab. Ei, pall on mängus. Eerma, paip. Ja sees. Ja pall on sees. Ah, et tuleb tõdeda, et diagonaali vahetus Tartul andis neile mingi lisakäigu, lisahoo sisse. Ja Oliver Lüütsepal muud üle ei jää, kui võtta time out ja kuuleme teda. He scored the first one, Gab is going to serve, yes, okay. Renato, where are you? You are coming back. You are going back there, okay. Still, we know what to play with these players, only Mattani is a question for us, okay. But play volleyball against him. Come on, let's go. Viimane võimalus, Oliver küll ütles, aga täiustan teda, et selles keimis, et järgmine keim, kui peaks tulema, on ka võimalus, aga aga jah, Santos tagasi mängu. Kõik teame, mis vastased teevad. Võibolla Mäteni on väike küsimärk, aga mängige taastu võrkpalli. Selline oli Oliveri sõnum. Ja Renato löödi ka, et Renato, come back. Seda võib nüüd kahte viidi mõelda, et tule lihtsalt platsil tagasi või tule tee come back. Jah, aga platsil ta igatahes on ja Lõmmus jätkab servimist. Ja Timo Lõmmus. Korralikud numbrid mehel on nime all kirjas. Vaatame ka sellel mehel, kes praegu ründas on head numbrid ja blokist pall maha jääb. Praegu vist oli õnne, kas on sattus või ikka blokki viga? Ja blokki viga, liiga vara hüppas Siim üles, et eks ta pole saanud neid kordasid nii palju alla kukkudes pall käte vahele. Oleks ajastus parem olnud, oleks võibolla pall sinna poole tagasi läinud. Jaa, Chansi Lepikul. Hästi mängi Lõpik, no ilus vaadata, Mattoni ja ongi käes, Tartu punkt jälle, palju õnne, väga hästi. Ja Renato läks nüüd Mattoni vastu, vahetavad blokis, et muidu ta peaks olema seal, kus Kollo oli, ehk siis enda poolt vaadates zone 2, jäi blokis Mattoni vastu, aga Mattonil on ka kõrgus piisavalt, et lüüa üle Renato see pall Võru poolele.
Ja saab ära päid ka nüüd servijoonel uuesti panna. Huvitav tehnika mehel. Ja nüüd on pall maas. Parrus loppib ära jälle. Ja, Vida Lepp küll luges hästi ära, et tõste sinna läheb. Oli abis Mardil, aga Hepper suutis hoida kõrgust ja lüüa nii kõrgelt, et küll oli blokki puuda, aga kaitses seda palli keegi edasi mängida ei saanud. No väga tahtsad hetked, võttes neli vahet, et siin midagi läinud veel ei ole, aga Tartul ikka väärt edu sees. Ja, et kui koll on servijoone taga, siis on kõik võimalik, aga Võrumeeste kahjuks paneb servi out ja nüüd juba läks selle neljanda geimi päästmine Parrus Võru poolt vaadates väga keeruliseks. Ja nüüd on need protsendid ikka väga siin Kilveo kontorid, kui nii võib öelda, on väga Tartu poole selle geimi arvestuses juba kaldu. Mätteni, huvitav, Mättenil on huvitav enne servi rituaal, et paneb palli kõrvale ja vaatab seda. Ja aga nüüd eksib, see rituaal ei aita teda praegu. Ja mõlemad võistkonnalt servi vead, et keimi lõppu väga kulukaks võivad minna. Ja üks viga ühe poolt, teine teise poolt ikkagi vahe on neli, vaata, et Tartu sinna poole liigub, et see keimi võib tasku pista. Mida teeb Hepper, lööb hüppelt servi. Jaa, see korraliku. Ja lükkab ära Tamur ikka kaval, vana kaval rebane. Teeb väga hästi praegu. Ja seda tegelikult mängu me selles seeras oleme pigem näinud vähe, et keegi teeb siukest nii nimetatud dirty game'i, et pushballid blokist auti, et pigem on see seeria, siuke jõuseeria, et lööme kõrgelt ja kõvasti. Ja ka Tamur on ikka teinud mõned. Ja. Kahu üle blokki võib öelda või? No ikka nöö sõrme ripsas, aga... Ja seda on keeruline mängida, tegelikult ta lõi päris heasse kohta üle blokki, aga kahul on kõrgus olemas ja olles siin viienda geimi ootuses, Joel, siis see on päris äge. See viies, ma arvan, tuleb ära, no. See... Tuleb, kus ta jääb. Renatol on veel õigus sõna sekka öelda reeglite järgi. Vaatame, Erma Pikk tõste ikka Timo Lõõmust muidugi ja pall on blokist audis. Ja on võimalik võtta ära nüüd. Üks punkt lahutab praegu, et saada tabloole 2-2 geimide suhe. Aga päris äge, Timo mullast kulda, onju. Et kui mõtleme eelmise geimi peale, et põhimõtteliselt ei saanud ühtegi palli maha, siis nüüd seda geimi vaadates, et kõik pallid on maas. Väga hästi öelnud, jah. Mullast kulda. Ilus. Jätab meelde. Nii, Chansi, Lepp tõstab. Kahu jälle sealt ei ole, see blokk seal kõige täpsem, aga üleval ta on. Timo vist läkski mängu jätma seda ja antenni tagant aitab ära praegu Chansi, Pikk tõste, Kahu uuesti. Pall on mängus, nüüd on Tartu võimalus ära vormistada, Timo Lõmmus ja ongi käes. Keimid 2-2 sõbrad Eesti meistrivõistluste meeste võrkpallis. Viiendas kohtumises läheme viiendasse geimi. Olge õige pea tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetud ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2.
Kutsu Selver oma koosolekule, konverentsile, sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartumilli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Võrkpalli edulugu toetab Coop Pank, meeste ja naiste koondise suurtoetaja. Eesti koondise võrkpallurid hoiab tervena Nordaid. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja olemegi tagasi, head sõbrad. Lisaks sellele kevadisele mõnusele hõngule on õhus palju põnevust ja sportliku pinget. Eesti meeste meistrivõistluste raames võrkpallis on mõõgad ristanud Parrus ja Bigbang Tartu, ehk siis Võru ja Tartu. Ja see imeline duell jääb täna lõppu, sest 2-2 on mängude seis. Ja nüüd, head sõbrad, on nii, et kas võidurusikas laes või see sama rusikas siis pisarate saatel pimeda garderoobi kipseina sees. Muid variante enam ei ole. Üks sats liigub siit edasi säravasse finaali ja teine hakkab võitlema kolmanda koha eest. Rait! Anna vaatajatele eelmise geimi kohta ka mõned numbrid. On sul? Kõigepealt vastased väärivad teine teist. Väga pinge seeria. Ja ma ütlen ainult ühe numbri. Timo Lõhmuse rünnak 13-10. 77%. Suurepärane. Läheme viies geim käib. Läks käima, jah. Timolt nüüd tuli ära see geim, see mida taheti. Ja vaatame, kas ka selle geimi kestab ära. Renatolt hea rünna keerma kaitsis ja oi ja nüüd seal räägivad. Oi, kuidas teevad kaitsetööd, kuigi seal oli aega see kokku leppida. Ja Renato nüüd on nüüd teist võimalus, siin ei tule. Uskumatu segadus Tartu poole peal, et pall oli nii kõrgel. Eelma mängis iluse kaitse, ei tahtnud libero minna seda tõstma, ei tahtnud minna Timo tõsta, ootas tõsteta, palli maha lüüa. Tõsi asi see, et esimene punkt Võrule ja 7-1-0. Aga kelle pall see oli? Timo pall. Okei. Mul tundus ka, et tema peale see tuli ja ta nagu tagaars justkui. Ja Mattoni lükkab, ei lükka ära. Viiendas kellis 2-0 praegu seis on, Parrus on siin tõmbab selle jämedama otsa kõigest enda kätte. Ja tuleb ka kohe, mis esimene taim alkmas on aru, Alar Rikberg on see mees, kes selle võtab. Kuulame üle. Just 2 points, don't worry. In reception, I need a high. Today, when we don't have reception parabola, we cannot play the game. We need a high. And if the rally is going long, it might die crazy and mistake. Seega läheme edasi. Vastuvõtul anname kaart. Pigem siuke rahustav time out, et esimene serv oli tegelikult ilusti käes Timol üles. Teine ei on nii hästi käes Mäteni. Noh, eks tal jääb natukene seda osavust puudu võimudal on, et palli kätest välja lüügata ei suutnud, aga Rahuoja jätkab servimist. Ja Rahuoja on hästi seal pannud praegu ka Lepikul. Oi! Ja pall on mängus. Timo Lõmmustob ära selle Taavet selline all puude seal oli. Pall on mängus, vaatame Renato. Ja on maas jälle. Renato praegu tõuseb. No, oli kullas. Nüüd läheb teemakile välja. Ja 3-0 seisult. Teine time out Tartul. Kuulame, mis nüüd on Alaril rääkida. After block touch is defendable. If you are able and if you are ready to sacrifice yourself for every rally. And this is the goal now. We don't have any more time. Immediately and restart. No ega mina väga ei kuulnud, eks te rahustada time out oli. Üks asi, mis on selge.
Alar Rikbergil on sellel seerias timeoutid võetud. Tema enam ei saa meestele nõu anda, vähemalt ametlikult mitte. Ja seda seisult 3-0. Jah, et aga mis sa siin ootad? Lühike game 15. Nüüd Tartu poolt vaadates ainult üks eesmärk. See vastu võtta pall maha lüüa ja minna edasi. Vaatame, kas õnnestub. Rahu aja taas servi oned, aga Vidal lükkab lepiku eest on otsus mõttes. Ja pall on mängus. Kristo Kollo kaitses mees omal kohal. Tuleb tõsta seljada Renato jälle. 3 tükki järjest Renato Santos paneb ära. Ja Renato üksi tahab selle 5. game endale võtta ja uskuge mind rahvas, selleks ta on võimeline ka, et need pallid ilmselgelt lähevad sinna, kui pall on kaitses käes. Ja kui mees suudab siukse efektiivsusega palli maha rünnata, siis kuhu peel peaks andma? Ja suund on kogu aeg ühesugune, rünnaku suund. Ei ole piir, ei ole mitte midagi muud peale diagonaali. Seal on mehed koos oma vahel. Timo Lõmus üle bloki jälle kaitses Võru tassi pära. No tuleb praegu hästi. Ja nüüd mees, kellest just rääkisime, eksi. Ja õnneks nüüd Tartu saab ka natuke hingata. Ja tõste ebaõnnestus tegelikult. Korralik kaitse jälle. Seekord Chansi mängis. Hepburn läks tõstma. Tõste. No okei, õnnega pooleks tegelikult Tartu poolt vaadates. See pall üle ei tulnud, aga tõsi asi see 1-4. Ja Tartu on jäänud 5. skeimis korraliku kaotusseisus. Ja Timo Lõmmus eelmises skeimis super soorituse pani. Ja nüüd jätkab. Serv on ülitugev. Ülitugev serv. Kahu paned ära. Kindel blokipuude. Aga kohtunikud seda ei näe. Ja ma olen täiesti kindel, et ükski Tartu mees ka ei tunnista. Mattoni ei oskagi öelda seda võibolla eesti keeles. Pigem oli see päiu käed. Vaatame kordust. Ei Mattonist, jah. Mattoni parema käeg. 2 väikest sõrme. Pall puudutas. Vaatame. No sellist kalamägu ma pole enne näinud, et see oli... Mees oskab, no pokkeri mängija kindlasti. 100%. Timo Lõmmus jälle väga hea serv. No Timo on ka nüüd kõik all inni pand. Ja pall on sees. Blokis kukub Tartu poole peale. Tuletab meelde, head sõbrad, et ei ole palju aega. 15 lõpeb ära 2 punkti vahe. Ja praegu on juba ees 6, ei 5-2, jah? Jah, aga Tartu poolt vaadates 1 punkti nad said. Küll väikese, ütleme, noh, ausalt sohiga, aga punkt on punkt. Ja 2-5 on parem seis kui 0-4. Ja Santos. Mida vanakurat ei saa teha siin platsil, siis Santos teeb praegu ära küll. Üks viga on all. Servil paneb korralikult. Eerma selja taha. Mattoni. Ja pall on. Ei, oi, kuidas võitleva. Ja super äge kaitse tegelikult Kollolt, et oli tugev löök, sai käe alla. Aga tema õnnetuseks see pall läks nii madalalt, et vaatame siin kordusest, aga pall läks nii madalalt siin ette liini. Ja no Hepburn ei ole nagu ka kõige osavam mees seda kiiret palli töötlema. Aga see emotsioon ka praegu, mis siit punktiga tuli. Timo Lõmmus pani sellise löögi praegu, kui Mike Tyson vanameister oleks sinna ette jäänud, oleks nokki löödud. Aga praegu uskumatu eksimus siin päivult, et lõi servi antenni. Seda sellisel tasemel väga tihti ei näe. Ja veel jätta märkimata ka 5. skeimis. Ja Robin Kahu, mina ütleks, et hästi mängid see mäng. Nõus. Kokku võttes. Jaa, väga hästi mängid, servind, blokke pand ja samamoodi ka rünnak. Ai, ja ikka vana teema. No nii kui Joel ja Rait suud lahti teevad, nii vastupidi asjad hakkavad tinkuma. Jah, aga meie seda ära sõnuda ei saa, et mees on ikkagi see, kes vea teeb. Ja... Väga õige. Ja pahal ajal, vaatan, kas Mattoni suudab servi kõigepealt väljakusse lüüa ja kas see on ka piisavalt ootlik. Usu mind, läheb mõllama, riskima. Ja nii on, kõva hüppad serv. Hea suuna peale sinna Hepburni selja taha. Ja paneb ära Kristo Kollo. On küll altavi peale rünnatud, aga pall on enne maas. Mees on piisavalt osav. Jah, et tegelikult jällegi kaitsekoht, et ma arvan, et neil on ja tundes oma venna käekirja. Vaadake, kus on Timo Lõhmus keset väljakud. Tegelikult peaks olema 1-2 meetrit paremal enda poolt vaadates, et see pall on võimalik kaitses üles mängida. Ja tõste, Mart Naaber, see enam ühtegi palli ja Mattoni. Ja poolte vahetus, nagu ikka 8 peab 5. skeimis. 8-4, jah, et kadund ei ole midagi, aga just see mängupilt on see, mis annab Võrule päris suure eelise praegu. Praegu tõesti, no ikka 5. skeimis 8-4, see on sellises situatsioonis iga võistkonna unistus.
Ja tegelikult viimane situatsioon ka tõste hea, aga Mätteni pallile pihta ei saanud, läks mitu meetrit pall outi. No ei saa Mättenil midagi ette käita, tegelikult on hästi mänginud. Ja Hepburn hüppelt servu ja läheb vajutama väga hea serv, rahvas rõkkab, ideaalne. Viidale tahab lükata, ei lükka ära praegu, Viidale puuesti. Ja lükkab blokki, ei saa läbi, ei saa läbi. Meestel siin suud on lahti, helid, mis sealt suust välja tulevad, on ebamaised. Ja esimese palli Tamur suutis blokist tagasi tuua, aga see teine tõste ilmselgelt liiga madal. Proovis blokist auti lüüa, aga Chansi oli selleks valmis ja käed olid korras. 9-4, Hepburn. Oi, paned nüüd sellise kingituse, tõstab käe ka. Oi jumal, kui sul antud võimalus. Ma arvan, et Olla ütles, et anna nüüd kuuma. Ja, aga ikkagi nii suur viga, ega see mäng veel tehtud ei ole. Et mehed küll kallistasid, aga sellistest seisudest veel hullematest on tagasi tuldud küll ja küll. Tamur Viidale on ka hea mängu täna teinud. Kahu ühega ja vastu või Chansi lükkab hästi rahuajasel all. Ei lööda ära, pall on mängus. Timo karjub, pall siia. Hani, Chansi saab tõsta. Kollo. Tõsta ja Kollo ei. On võitust, andke õhku. Ei jõua enam vähemalt. Ei too ära. Ei too ära. Palju on see varru. Viipangale väga hästi praegu mängisid. Mõlemad meeskonnast kaitses. Kaitses natuke siuke ära ootaval seisukohal oli esiteks kahu. Ei tahtnud seda servi vastu võtta. Ühe käega. Paar korda pall edasi tagasi. Hea tõste tegelikult Mättenil. Kõrge sinna. Ja Oliver rahustuseks time out. Kuulame, mis tal rääkida on. Seda ei usu. Ilmselgelt mingid tähtsad sõnumid meestel edastada ei olnud. Lihtsalt proovime selle vastuvõtu kätte saada. Noh, suure tõenäosusega õigemini. Noh, 99% Kollo või Renato. Teene oma panused Renatole, kuhu tõsta läheb. Ma olen sinuga nõus. Aga võrkpall, see küll klisee, on ümmargune. Eks me näeme. On ikka väga, väga kõva ja edem mängsi maha peetud praegu. Kes keda? Renato. Sul oli õigus. Ja tuleb Eerma saab tõsta. Pikk ikka Timo lõmus. Renato kaitses. Ideaalne sooritus. Ei lükka ära. Kolmele blokk ees. Kollo läheb otsima lihtsalt lahendus. Või lõkkas just lihtsalt, aga... Jah, ei juba unustatud. Pea püsti läheb edasi. Kollo on täna hästi mängid. Tõstab ka käe sidemängijale. Minu viga ei ole hullu. Tundub, et meius kahu vahetus, mida me täna mitu korda oleme näinud, saab tõeks vastuvõttu tugevdama. Vaatame, kas see õigustab. Aga seis 7-9. Tartu on jõudnud lähemale. Vaatame, kas saavad veel. Ma arvan, et kahu seekord tuleb tagasi ette liini. Kindlasti. Siin pole küsimustki. Nii, Viidale paserv. Chansi, väga tähtsad hetked praegu kõikide mängijate jaoks, kes siin platsin kahel pool võrku on. Mart Aaber paneb üle. Ei puutu. Ei puutu blokki. Vaidlevad Tartu mehed. Ei puutunud ja nad väga ei vaidle ka. Et see on siuke lootus. Aga otsimine. Pigem jah, Eermalt praegu väga huvitav lahendus. Mart pole saanud täna palli maha. Sul on ees Timo Lõhmus. Anna talle, kes on kuum. Aga mäng läheb edasi. Chansi servib, kes on täna hea serviga olnud. Hästi käes. Eerma saab tõsta selja taha ja seal on Mättöni. Aga leppe. Oi praegu. Oi. Ai, seda oli valus vaadata, aga tundub, et on kõik terved või? Ja Timole ka põrgati kokku, et Timo on võibolla isegi nendest meestest kõige rohkem haiget saanud, sest tema oli koha peal, tema ei tund hooga. Renato tuli hooga, läks tegema ajalugu. Pall oli väga võrgu peal, aga jah, vaatame kordust, et loodame, et siin mingit väga õudsad pilti ei ole. Timo hoiab säärest kinni praegu. Ei olnud midagi, võibolla väike ehmatus, et vähemalt mingit väänamist seal ei olnud. Kerge puukas.
tõusevad mehed kõik püsti, ma olen täiesti kindel, aga jah, pigem Rahuoja ja Santos need, kes oma vahel kokku põrkasid. Ja seal oli seda tahtmist rohkem kui ühel mehel, et kolmel mehel isegi siis. Ja juba täna me oleme mänginud 2 tundi ja 17 minutit seda mängu. Kui me paneme kogu selle seeria kokku, mis need kaks võistkonda teine teise vastu siin madistanud on, siis... Siin tuleb rekordeid. Ammu pole Eesti võrkpallis nagu mingit nii ägedat seeriat olnud. Ja see on ikka tase, see on tase ja see on äge. Lepp laseb välja palli, peaga mäng näitab ka meile kohal sõrvega, et mehed võrkpall on peaga mäng. Õige otsus! Ja julm viga tegelikult Mart Naabrilt, mees, kes on tegelikult servioone taga stabiilne, 80 seisus viiendas mängus. No tegelikult ikkagi selgelt auti, et see ei olnud piiri kõrval. See oli pool meetrit autis ja punkt Võrule juurde. Minu mõelest Mart siiamaani ei olnud ühtegi viga teinud, kui ma õigesti mäletan. Aga Kristo Kollo! Oi, pane pässa. Ei pane, pall on mängus. Lõõmus toob ära. Ja näitavad, ei tea, kas nüüd oli vahelt või ei olnud. Aga vahelt ei ole, sest Renato tuleb. Ja lõpetab selle asja ära. Timo lõõmustab nüüd närvi lõpp palli vastu platsi ja kaart tõmmatakse välja. Ja äkki vara veel natuke närvi minna 12-8. Et mäng on veel lahtine. Pigem see, et vastuvõtuga ei olnud Kollol kõige suurema riskiga serve, aga vastuvõtuga jäädi hätta. Päit küll hüppas pallil järgi, Timo ise toob rahvast palli tagasi. Renato on viiendas keimis oma ülesannete kõrgusel. Ja kas Timo natuke seal mingit lonkab või? Veits tundus, et jalga hoidis seal kuidagi, aga no eks täis. Ma loodan, et meiega kõik korras ausad. Ja vaatab Kristo Kollo. Ja serv, no mida servi, no. Ja pall on mängus, Eerma tõstab, Mattoni. Hästi Kollo, ma arvan, et Lepp jõuab sellele. Tundi ära, Lepp toob ära, mida kaitse mängu praegu. Oi, mis siin toimub, sõbrad. Mattoni on blokis kinni, pall on mängus. Timo, päid ei saa palli maha. Ja uus Renato. Võimalus, üle kuldes blokki, aga... Pall on Audis, jah, äge. See pallivahetus ise loomustab seda seeriat, mida me siin oleme 5 korda näinud, et võideldakse lõpuni ka lootusetused pallid tuuakse üles, nagu Lepp seda näitas. Vaatame kordusest, meil on küll halb nurkaga, aga kas see viimane löök oli Audis? Ja Audis oli ta kindel, pigem äkki otsisid käsi. Oi, milline vaatemäng ja milline etendus siin kahe teatritruppi poolt praegu. See on ebareaale, mis toimub. Robin Kau hästi käes, Chansi Renatole. Ja Renato eksib praegu sellises seisus. Võrule see ei meeldi. Big Pank hakkab juba šampuse korke lae poole lasma. Jah, Tartul väga lihtne taktika. Serv kahule kasvõi väga pehme. Tõste läheb 99,9%. Renatole selja taha. Sinna korralik kahene blokk ette. Vaatan, mis edasi saab. Ja Oliver Lüütsep näitas Lankeile mingit märgu anda siin, kas tuleb servi vahetus võibolla Võrus mingi hetk. Ja lööb ära nüüd Renato! Ja natuke läksid Tartu kaitsemängijad omavahel sassi, et väga tahtsid mängida mõlemad nii. Nii Aleksander Eerma kui Tamur Viidaleb seda palli. Vaatame kordusest, kumma pall see oleks pidanud olema. Ja Tamur võibolla isegi, et oleks selle palli kätte saanud, aga Eerma rabas eest ära. Mattias Rahuoja jälle väga olulised hetked tema võrkpalli karjääris. Ma võin julgen öelda 100%. Ja serv hästi käes ka, tuleb selja taha tõsta, et Timo Lõmus paneb ära. Ei ole veel võimalused kadunud. Tartul on kõik olemas. Jah, Timo peal on nüüd, et tema serv ise ründab palli maha ilusti kahe blokki vastu diagonaali. Ja nüüd läheb ise servima, et ühte punkti on siit igal juhul vaja Tartule, kui nad tahavad finaali jõuda. Vaatame, kas Timo kõigepealt saab palli platsi. Jaa, tundub, et see vigastus Timot natuke morjendab küll. Pall on platsis. Renato. Vastuvõtt hea Renato ja paneb ära. Head vaatajad! Oleme jõudnud Eesti meeste meistrivõistluste võrkpallis viiendasse keimi. Ja siit, kes nüüd, kui Võru nüüd ära võtab, siis ta mängib hõbe medali peale vähemalt, kui mitte kulla peale. Rahvas on püsti. Ja kes see muu servima kui Renato ise. Kes on viiendas keimis ainuisikuliselt
Võru pidanud nii kaugele. Ja paneb hea servi. Mattoni lööb praegu blokist ära, ei tule veel seda, on siin kaamerad väljas inimestel, tahavad seda viimast punkti jäädvustada, olla sellel hetkel siin saalis, kui Võru saab oma esimest korda üldse elus Eesti meistriliigas hõbeda kohale. Rahu, rahu, Joel, natuke veel minna, aga kuulab kõigepealt Oliveri, võitis ta time outi. Näpud, päid eksis eelmise servi, üks hea asi, üks halb asi Tartu poolelt vaadates. Päid ei ole väga stabiilne servioone taga. Mart Naaber tuli tagasi. Tal on täna väga palju evaannestumisi blokis, aga ilmselgelt on ta kvaliteetsema blokiga kui päid. Matchball! Jaa, ma arvan, et siit serviliga ei tule. Ja ei tule, planeerib hästi käes kollal, nüüd on võimalik. Ja on maas! Sõbrad, Võru on edasi! Tartu läheb mängima kolmandat, neljandat kohta Pärnu vastu ja Võru on Eesti meistrivõistlustel jõudnud finaali! On jõudnud finaali ja võistab siis koos Selver Taltechiga kõige kirkama medali nimel, milleks on Eesti meistrivõistluste kuldmedal, Rait! Südamest olen õnnelik Võru meeste üle. Üks silm naerab, teine nutab. See töö, mis Võru on kahe aastaga teinud ja siia maani mitte ühtegi finaali kohta on oldud väga lähedal. Täna tehti see ära. Palju õnne Parrus Võrule ja Tartu mehed ärge väga kurvad olge, et kolmas koht tuleb Tartusse tuua. Ja ma ütlen Tartule selles mõttes müts maha, et väga hästi võitasid. Mina ei uskunud, et see viimane väik selline tuleb, aga ta tuli. Ja üldse kogu see seeria väga vähe oli inimesi, mitte väga vähe, aga no, ma arvan, rohkem uskusid inimesed, et Tartusid edasi läheb. Peale ei uhka mingid igastust nii ja naa. Võru on tegelikult paberil vähemalt võrdne, Tartuga ilma juhka mitte kui mitte parem. Nüüd siin tekivad mingisugused asjad, et seal ei ole väga palju mehi, kes on mänginud selliseid tähtsaid mänge ja neid võitnud. Et nende õnneks suutsid nad ära teha ja Võru on finaalis. Ja Raita, nüüd teeme niimoodi, asi lihte, mina lähen valmistan mõned intervjuud ette, sina räägi veel, kui sul ääle vaatestel tuleb, siis anna veel kuuma ja eks ma proovin. Võibolla saad statistikale ka kätte ja... Ja ma arvan, et statistik on samamoodi seal rõõmus väljaku peal nagu ka võrumehed, et öeldakse meile kõrva, et Maru kiire on indekatega, Joel läheb, otsib kellega rääkida. Kogu see seeria siis Võru, esimene mäng, suht kiindel võit, teises mängus, päris hea eduseis, Tartu tuleb rongialt välja võida, muudab seeria dünaamikat, nendel kõva eelis, kolmas mäng Võrus, juba kiindel võit Tartule. Peale seda Tartul väga hea eelis kodus mängida seeri ära lõpetada neljandas mängus. Peale esimest võidetud keimi jälle midagi juhtus. Võru saab raske võidu 3-2 ja sellele seeriale kirst tordi peale see viimane mäng 3-2. Väga võitlusik mäng. Palju õnne kogu Võru võrkpalli võistkonnale, staffile, kõike sellele kaasa aitasid ja... Ja tegelikult seis juba selline, et reedel siis esimene finaalmäng, et Võrul väga kaua siin aega ei ole atra seada. Selver Taltek ootab ja loodame, et neis on nii palju rammu veel sees, et ka finaalis anda ka Tallinna meestele lahing, et finaal ei muutuks ühepoolseks. Kindlasti paberil ja ka muudel põhjustel Selver Taltek on finaalis favoriit, aga sellise emotsiooni pealt tulla, miks mitte, mõni võid saada ja siis seeria dünaamika võib ka muutuda. Vaatame, kas Joel leiab Oliver Lüütsepp, otsib, et
teha üks kiire intekas ja kuna see mäng on nii pikaks veninud, siis eetriaega hakkab otsa saama, aga Joel jookseb. Võru mehed on väga rõõmsad, et tegelikult ka minul hea meel nendes, aga Joel on valmis, Oliver Lüütsepp ja palun. Head sõbrad, Võru tegi ajalugu Eesti meeste meistrivõistlustel võrkpallis. Esimest korda Võru on finaalis. Kõige kirkamat loomulikult te püüdma lähete, pronks on teil taskus, hõbe on käes. Oliver Lüütsepp, millised on emotsioonid ja räägi nendest tunnetest? Natuke tühi raske on hinnata. Ma arvan, et suur pingelangus on hetkel ja tänulikus. See on lihtsalt nii äge. Ma arvan, see mäng pidigi minema viiendasse. See seeria pidi minema viiendasse mängu ja viiendasse game'i. Ja siin pidi olema see 700-800 inimest. Ma ei tea palju, pärast saame teada. Mul on väga hea meel oma meeste üle, nad on selle ära teeninud. Muidugi vastane ju vääris ka seda võitu, kui me lähme nii pingeliselt lõpuni välja. Aga ju siis meil seekord natukene oli seda õnne, mida vahel on vaja. Tau vastasele ja kõvad üles alla värgid ja väga äge tänulik fännidele, oma meestele, kõigile toetajatele. See, mis me pooledest kahe aastaga siin Võrus püsti oleme pannud. Äge. Ja küsimus ka siis, ütleme nii-öelda kaadri taha, et mis nüüd sündima hakkab tavaliselt? Sa võtab mehed kokku, te lähete garderobi, mis sa meestel ütled? Ja mis on kõige hullem värke? Reedel, TalTechi spordijoones, kahe päeva pärast, kaks puhkepäeva ja anname tuld. Ma ei tea, ma pean vaatama, mis seisus me oleme, aga see on päris hull kalender. Me läheme riietsruumi meil, teeme mõned õlled. Aga tahaks pidu panna, tahaks meestel lubada seda teha, aga me ei saa seda teha, sest me peame olema reedeks valmis. Kui heas seisus me oleme, saab näha, aga me lähme finaali mängima ja selles mõttes see hooaeg ei ole läbi. Eks see emotsioon praegu on selline, nagu oleks hooaeg läbi ja midagi võitnud, aga olge mausad, enne seerat ütlesin meestele, see on meie finaal. Ja me võitsime selle finaali, aga muidugi me lähme sinna Selveri vastu pusima, aga see... Tulgu siia! Suur tänu sulle, Oliver, selle vapustava kogemuse eest, elamuse eest, mis te oma meeskonnaga meile pakkusite. Ja egas midagi, see ülekanne on läbi, see oli väga emotsionaalne. Vaadake ikka sporti, vaadake võrkpalli, tuua viies näeme!